yen lum cɔɔl. Dan nɔm dït. Daka yen lum lueel. Cï man dɔ̈ lip paya. Wa juɔ̈ŋ Pakeer. Daka yen lum lueel. Man dɔ̈ wa ŋɔ̈r aja. Luaŋ de waŋ lueel. Daka yen lum lueel. Bï yen nɔm dït. Daka yen lum cɔɔl. Dan nɔm dït. Daka yen lum lueel. Bï yen nɔm dït. Daka yen lum cɔɔl. Dan nɔm dït. Daka yen lum lueel. Lual Maŋar, dɔm lip, dɔm lip, dɔm lip Maŋar kam ke jɔlɛ. Ka tïŋ cï many ayïm na, ku cï many ayïm ë wula jɔ. Lual Maŋar, dɔm lip Maŋar kam ke jɔlɛ. Ka tïŋ cï many ayïm na, ku cï many ayïm ë wula jɔ. Lual Maŋar, dɔm lip, dɔm lip, dɔm lip Maŋar kam ke jɔlɛ. Ka tïŋ cï many ayïm na, ku cï many ayïm ë wula jɔ. Ajuɔŋ tik meth, ajuɔŋ bän ëbën, ajuɔŋ bän tui ëbën, ajuɔŋ bän cï bor, ajuɔŋ bän waja, ajuɔŋ bän. Yen doi man, en ya man guɔp, en ya doi nhial de cï piny nɔm awam mor keriɔc. Oi, joi de da de cïn. En doi man, en ya man guɔp, en ya doi nhial de cï piny nɔm awam mor keriɔc. Oi, joi de da de cïn. Wël aluel Panyaŋ, wël aluel wun thɔ̈u de cï piny nɔm awam mor keriɔc. Oi, joi de da de cïn. Oi, cäŋ piny rial wun anyar ku kɔr abuŋ de meruɔn. Waŋ thɔn nɔm wun juɔr manyde wun yɔr wur jï lec. Ariɔc amac piny cuer ku mac lɔŋ ajaŋ ke jɔ wä thɔn diɛn Mabior. Oi, joi de da de cïn ye. De cïn ye, ba yu joi de da de cïn ye. Mandiŋ aca lec, wundït aca lec. Dɛn wan cï kïr akïn ca da thok wëŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔ̈k wërin liu wën bï kï jany tony akɔ̈l. Ye wun aye, Mandiŋ aca lec, wundït aca lec. Dɛ̈ɛ̈r ɣɔn dïk kït akïn jɔt a thok weŋ riääk lɔŋ pïu. Adhiɔ̈k toc cör kɔ̈k riŋ le wën de kë jaac ë töny akɔ̈k. Ee wun aye manden aca leec, wundït aca leec. Dɛ̈ɛ̈r ɣɔn dïk kït akïn jɔt a thok weŋ riääk lɔŋ pïu. Adhiɔ̈k toc cör kɔ̈k riŋ le wën de kë jaac ë töny akɔ̈k yök. Makuɛth akën yal toc, töny wä makuɛth akën yal. Ee lɛ̈ɛ̈r magun riny na len ya de tek akɔ̈k yök. Makuɛth akën yal toc, töny wä makuɛth akën yal. Ee lɛ̈ɛ̈r magun riny na len ya de tek akɔ̈k yök. Makuɛth akën yal toc, töny wä makuɛth akën yal. Ee la diu diu diu. La diu diu aŋäi wun a wɔ jɛ riit cökï. Othöŋ de ajuɔ̈ɔ̈k. Oh, la cɔt cɔt cɔt. La diu diu aŋäi wun a wɔ jɛ riit cökï. Othöŋ de ajuɔ̈ɔ̈k. Jɛ dɔ̈dë thöŋ wakuur ë bil nyaak. Wee ma tɔŋ akaa. Aŋa jɛ jɛ riit radiɔ kuɔ cï wël cï rial kuɔ cï na lur piny de wär. Ke ya nhiaar rin ë jɔl nɔm. Wɛ̈ɛ̈r ɣɔn dï lual bï lueel, wɛ̈ɛ̈r kɔ̈k ka dhiaac ke mɔ̈ɔ̈r nɔm diɛ̈. Wɛ̈ɛ̈r ɣɔn dï ajam lueel. O ja jam lueel, ë wun däŋ kuɛth ya woi. Të la cɛɛt, wɛ̈ɛ̈r kɔ̈k col bï, wo kuɛth ë ca thok wo ye pïïr ë raan cï rial. Të la cɛɛn kë la gɔ̈k, wo ye piɔl wo raan cï nïn pïïr amiɛɛr wei. Oi wunda, wun lual ajuk bï lɔ cï raan ye jɔl ke ŋɔl ye. Wun lual bï rɛ jɔl rin gaŋai, raan lɔ wo pa wun na wo pa na maŋ la karie. Adun de lual bï rɛ jɔl rin ka wulian kua. Raan lɔ wo pa wun na wo pa na maŋ la karie. Yen an bï a thiik pa ke da ye. Yen an bï cï rɛ kuɛn a yi, kan wan de du ja gam thiik wa. An bï a thiik pa ke da ye. Yen an bï cï rɛ kuɛn a yi, kan wan de du ja gam thiik wa. Wa jɛ na wun e dhom num nyan a dhuɛŋ wun jï kɔc kuane. Bere wa yag nyilu ba kuat bɛ jɛ. Bere wa yag nyilu ba kuat bɛ jɛ. Bere wa yag nyilu ba kuat bɛ jɛ tuc. Tiŋ anyin, nyin bï wun nyilu adoi ma nyan ba ker cï la. Yen an bï kɔc kuane, bere wa yag nyilu ba kuat bɛ jɛ tuc. Tiŋ anyin, nyin bï wun nyilu adoi ma nyan ba ker cï la. Oh, ya bud wa wun nyar wute. Yɔla ya piɛth guɛn. Oh, ya bud wa wun nyar yɔla. Yɔla ya piɛth guɛn. Oh, ya bud wa wun nyar wute. Yɔla ya piɛth guɛn. Dɔŋ ni ka thoŋ ma ger. Ya thoŋ ca peth, wën col ya thoŋ. Dɔŋ ni ka thoŋ ma ger. Ya thoŋ ca peth, wën col ya thoŋ. Dɔŋ ni ka thoŋ ma ger. Ya thoŋ ca peth, wën col ya thoŋ. Aŋwe wun a yïk, maluk ë wɔ cë der a ɣer. Awuliɛŋ a rial. Aŋwe wun a yïk, maluk. Wek Twic community cï bɛ̈n ëmɛn, wek yok ke loor arëët në rin ke Twic, ku jɔ rin ke Almighty God. Në ëmɛn, program da cï gääu, wɔ bï dhiɛn jɔk soon, cï man gön wɔ man. Ke na jɔkku, ke ke yen tɔ̈ wɔ thïn ye köölë, ke ke cɔl inauguration. So, inauguration ë Twic, kënë yen ke ke tueŋ yen tɔ̈ wɔ thïn, before kën an ye deep into it. Yen, ke wɛ̈tda abï jɔɔk në wɛ̈t de Nhialic. So, an kɔc dït ke Nhialic, ke ka ba kek yɔ̈ɔ̈k direct bïk bɛ̈n. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ee yen number one maath, Reverend Colonel Bartholomew Bol Mawut, yen ka bï lɔ̈ŋda, yen ka bï ben liep thok. Amen. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Këriëëc ëbën yïn Nhialic de paan nhial ku piny, ayeku jɔɔk në yïn. Ku ë rɔt gäi yïn këriëëc ëbën, aye lueel na yak tɔ̈ na nɔm, ku yak këriëëc ëbën thiëëc ke bï ya kuɔny week. Luɔidan kënë acuk kan ë cin Nhialic de paan nhial ku piny, ka buk kek lueel kedhie, ku luɔi bï looi ëbën ë looi kënë rin bï yic, Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Okay. Në ëmɛn thiin thiɔ̈k ke wɔ bï la direct to the word of God. And wɛ̈t de Nhialic raan ben lueel, ee Bishop Gabriel Kuɔl Gäräŋ. Yen ke raan. Athiɛɛi Nhialic ë pïïr. Guest of honor, ku jɔl la Bishop Gabriel Thuny Akɔk, kɔc ŋuɛ̈n ke Wɛ̈t de Nhialic cï guëër, ku bänydan tɛ̈ɛ̈u në thöc yic në ëköölë, ku akut juëc en ë tɛ̈ɛ̈u në thöc yic, ku de Electoral Commission. Paan ë Tui ëbɛ̈n, kɔc cieŋ ë Tui cï Tui ke cɔɔl, we yak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ë raan kääc wenhïïm, ënë ke cɔl Gabriel Wala Gäräŋ Atem, ɛn ë Diocesan Bishop de Wɛ̈r Nyɔl. Ku kë cɔk kääc ëtënë, ba Wɛ̈t de Nhialic ba rɔm tëde week, wek kɔc cï guëër, ku ye nyin kërë kɔc tɛ̈ɛ̈u ke në thööc yic. Ke kë tueŋ ë miɛt piɔ̈u, cï Nhialic kɔc ke bɛc ayɔ̈k. Yɔ̈k kɔc ya, ka piɛth ye ke yök aa liu. Na cï Nhialic looi buk yök këpiɛth, ke cɔl tɛ̈ɛ̈u thööc yic, akɔc aa pol, akɔc aa mit piɔ̈ɔ̈th. Ke ke lëu ba lueel ka lɛc dït nɔŋ Nhialic, ka lɛc dït nɔŋ week, ke wek kɔc bɛ̈n. Ke we cak bï gɔ̈ɔ̈r, ke buk rɔm, yen ciëër rɔt tɔ̈ në buŋ de Timothy tueŋ, Timothy 4, në cök thiin ë 11, ku ba kɔ̈ɔ̈c në cök 15. Timothy tueŋ, First Timothy chapter 4, verse 11 through 15, yen ka buk rɔm. Aba cɔɔm yic, can thoŋ mɔ ane thoŋ bei, ye lueel man arëk yen, command and teach these things. Don't let anyone look down on you because you are young, but set examples for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Until I come, devote yourself to public reading of scriptures, to preaching and teaching. Do not neglect your gift, which was given to you through prophecy, when the body of elders laid their hands on you. Be diligent in these matters. Give yourself fully to them, so that everyone may see your progress. Kënë yen ke ciëëda. Raan cɔl Paul, yen ka cï mac ku jɔ lony. Ɣɔn cï ye lony, ke jɔ athöör kënë jɔ gäär raan cï waan Ephesus, raan cɔl Timothy, ke ye young man, ku cï rɔt devoted ë Wɛ̈t ë Nhialic yic. So that young man acï jɔ wɛɛi piɔ̈u në ke wëlke, ke ye raan ŋuɛ̈ɛ̈nde kanitha yic në piööc. Në cï raan yï tiëŋ piny, në cï raan yï tiëŋ piny në kuur koor yïn, në cï raan yï tiëŋ piny, ke ye Timothy, në kuur yïn, në kuur koor yïn. Ku kë bï yï cï tiëŋ piny, alueel ë nyuɔɔthë ka bï yïn cɔk gam. Töŋde ke, yen a luɛɛl ë wɛ̈t bï ka ba dhiɛŋ a lueel ë cäk, ye speech, aba ke ya luɛɛl bï, abï raan ëbën, abï ya dɔ̈k nɔm thïn, kuur acï kuɛŋ ŋic. Yen a nɔŋ kë looi, kë looi ya ke la cök, ala bï gam ë kë cï ke looi raan dït, kuur acï bï ŋic. Cï lueel yen yadë, ye kɔc nhiaar, kuur acï bï ŋic. Cɔk gamdu, cɔk arer, kuur acï bï ŋic. Yïn bï dhiɛŋ a lɔ car, kuur acï bï ŋic. Duk mu. Aluel gam rɔt ëbɛ̈n, gam röör ëbɛ̈n, bï raan ëbɛ̈n bï kë ye looi, bï dhiɛŋ tïŋ ke yï lɔ tueŋ. Ke ka ka cï ke thɔ̈n kɔc. Ku në ëköölë, ke wo tɛ̈ɛ̈u bɛ̈ny de youth, atɛ̈ɛ̈u ku në thööc yic. Ku thaar dɛ̈ tɔ̈u kɔc kɔ̈k nïïm cï ke youth ë rem bath, cïn kë lëu bï lëu luɛɛl. Ba tëlë, cï raan bɛ kuur, ë cï thöny de bäny lööm, rin ku abac ë cän ë youth, lakin acï nyin de mɛɛth be tɔ̈u. Kën a yïn kë tɔ̈u, ke ke lëu ba lɛ̈k akut bɔ̈ nhial ŋɛɛr bɛ̈ny ke, man arëk yen yï dhiɛŋ ala cam në jamdu. Ŋiëëndu abï dhiɛŋ tɔ̈, luɔidu abï dhiɛŋ tɔ̈, la jiëŋdu abï dhiɛŋ tɔ̈. Ku paan ë Tui, cï yïn meek, Cïman ɣɔn cïn raan cɔl Timothi cï ye meet, ye kɔc dït, ku tɛ̈ɛ̈u wɛ̈t ë Nhialic yic, paan ë tïc kenë dhɔ̈l lec ë town. Abï dhiɛl nɛn kë bä looi, ku bï raan ëbɛ̈n cï yïn kuany, ke yïn gam. Ye ka gam në week. Ëna cï raan ë gam aya, ke ka bï dhiɛŋ bɛ̈i nɔm thïn, ka cïn të le thïn. Ë thaa, wo ke kɔc mit piɔ̈ɔ̈thkë, wo ka ke tɛ̈ɛ̈u akut kënë në thööc yic. Ku në thɛɛr kɔ̈k miäk, wo bï röt wel ku luelku ka cie keek, ka ke cuk ke kuany wul ë wään. Kënë ke dhiën ë piɔ̈u aye bï bɛ̈i. Kën acak raanduɔ̈n cak meek, ku cak tääu ë thööc yic, ke kë ye kɔɔr ë bï cuai, kë ye kɔɔr ë bï target looi tui kë cït kënë, ka kɔc ke tɛ̈ɛ̈u bɛ̈nyde në thööc yic bï dhiɛŋ yök. Ku paan ë kɔc ke cï kuany, paan ë ke lɔ tueŋ, paan ë bäny riëëu, paan ë ke lɔ tueŋ. Ka we wɛɛikë, cïn kuurduɔ̈n bï tïŋ, luɔidun abï thiɛɛr, ku jɔ Nhialic cin bä lɔ thïn aya, am kɔc ëtɛ̈n rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee yen apiɛth, Bishop Gabriel, në wɛ̈t de Nhialic ca rɔm kenë wɔɔk. Në yemɛn ke këriëëc ëbën, aloi ku ke tem ku kɔ̈k, because wɔ cï gääu apɛi. Ku acïn ë dhaman ë cuk looi, na cï wɛ̈t de Nhialic cï thök aya, ke wɔ cï ja gɔt në program da. Në ëmɛn, ke raan yen ba cɔɔl, wɔ ke tɔ̈ në swearing in yic, ku wɔ niu raan tök ke keek. So, ayen jam, yen ka ba ŋot ke ca lui proceeding, ku swearing in, abuk ŋot ke tit ku amääth, because wɔ liu deputy chairperson në ŋot ke liu. Ku ayok ŋɔ̈ɔ̈th ke bï dhiɛn bɛ̈n soon. So, ku nɛn ke bï bɛ atëmath, ku bï luɔi da jagɔn. Ai, paan ë Tui, we cak loor. Thank you, my co-MC. Ajöŋ Adem Ajök, yen ë ke secretary de Electoral Commission. Thank you so much, my brother. Luɔi looi ëköölë, ë luɔi thiekic, ku ka leec wo raan cɔl Yaŋ Deŋ Garawan Simon Yak, yen bɛ̈ny Electoral Commission, bɛ̈ny jɔt rot bï yï tïŋ ya, tïŋ ya kën. Kë piɛth cï juëër tënë, ee nhom piɛth Simon Yak yen ka tɔ̈ thïn tënë. Acï woi leec arëët, bɛ̈ny cï piath piath tënë. Ëmɛnë, wo cï swearing in acuk bï looi because raan töŋden aliu. Ka tɔ̈ kueeri. Ke mɛnë, ke mɛn piɛth ë Tui, ë Tui ŋic piɔ̈ɔ̈ny apiɛth, ku ë Tui ë ŋic lɛc nɔm, yen ka buk cɔɔl bï Tui bɛ̈n entertain. Bï wël ke Tui bï ke lueel në diɛɛr yic. Wɛ̈t thii rilic arëët, ku ka ke jël paan ë Nakuru, ku ka cï bɛ̈n tënë, da cï ke nhïïm gur ë kënë, ke ka buk ke loor, ke bï entertainment bɛ loor. Ma mara be ka luɛɛl të la rin bɛ̈n tueŋ të tään thïn. Amɛn we wɛ̈t ke bän, we ka nhiaar ke bak bɛ̈n bak tït bɛ lɛi nu. Ku Ë raan cɔl Tim Biöör ë nyan bï ba. Ë nyan thiak. Yen ke thöŋ ke raan tɛ̈ thöc ye kööl. Yen ma bï baai. Akuɔ̈c nɔŋ ke jam ë piny de Tui, piny Bor, aruai ke wɔ. So, yen ka ben nyan thiak ka ben ye lɛɛr. So, yïn DJ Akuɔ̈c tɔ̈ yïn. Piny ë Tui, piny ë Bor, ruai. guɔ, yïn thiaŋ pïu wïïr aruai wɔ Nhialic, jɔm yen miëth nyin. Jɔc atem kuën, wɔ liac miu paan la yuëni, jɔm bï la ruai ɣe yany. Ayeny bɛ̈ny leec, ku bɛ̈ri mɔ̈ɔ̈th, Nhialic Deŋ da buŋ mɔ̈ɔ̈th, kë cïn ayen paan aniak, kë cï thiaŋ miëth nyin. Acie col, acie nïïm, acie la tak miëth miaaudu, ku kë ba jam tëë, bɛ̈ny Deŋ yeth. Dɔm de yï kën acï nyaŋ, an mɛnh bɛ̈ny cï wulai. Ayeny bɛ̈ny leec, ku bɛ̈ri mɔ̈ɔ̈th, Nhialic Deŋ da buŋ mɔ̈ɔ̈th, kë cïn ayen paan aniak, kë cï thiaŋ miëth nyin. Acie col, acie nïïm, acie la tak miëth miaaudu, ku kë ba jam tëë, bɛ̈ny Deŋ yeth. Dɔm de yï kën acï nyaŋ, an mɛnh bɛ̈ny cï wulai. Piny ë tui, piny ë bor, aruai wɔ, piny ë thiaŋ pïu wïïr, aruai wɔ Nhialic, jɔm yen miëth nyin. Jɔc atem kuën, wɔ liac miu paan la yuëni, jɔm bï la ruai ɣe yany. Piny ë tui, piny ë bor, aruai wɔ, piny ë thiaŋ pïu wïïr, aruai wɔ Nhialic, jɔm yen miëth nyin. Jɔc atem kuën, wɔ liac miu paan la yuëni, jɔm bï la ruai ɣe yany. Piny ë tui, piny ë bor, aruai wɔ, piny ë thiaŋ pïu wïïr, aruai wɔ Nhialic, jɔm yen miëth nyin. Jɔc atem kuën, wɔ liac miu paan la yuëni, jɔm bï la ruai ɣe yany. Aye, jawar yar abï ɣet piny mec, jal abï ɣet juk adï piu kërë baai. Jɔ piny wek, jɔ toc wek, jɔ wɛi cök wek. Aye, jawar yar abï ɣet piny mec, jal abï ɣet juk adï piu kërë baai. Jɔ piny wek, jɔ toc wek, jɔ wɛi cök wek, jɔ thiaŋ lai. Ke thok ma biur agul ku jori, ti thiam thiam ŋorɔ dɔŋ de cir. Wɛ̈t ya mon bï nyin Deŋ de Bol, jɔ ja ruai raan. Wɛ̈t ma kuën rɔu atɔ̈ wo thïn ke nyaŋ lual. Lual ka kuac bï, kuac jabë kër. Le kut a jɔu rɔl. Nyin da ka wany cie lai. Ke thok ma biur agul ku jori, ti thiam thiam ŋorɔ dɔŋ de cir. Wɛ̈t ya mon bï nyin Deŋ de Bol, jɔ ja ruai raan. Wɛ̈t ma kuën rɔu atɔ̈ wo thïn ke nyaŋ lual. Buku bɛ̈ny, buku yööc cin mɛɛc, abuku kuɛɛŋ paan ë Tuic lok diu ku kamaan. Yen kë bï looi ëmën ee kuëëŋ ka bï looi. Buku kɔc cï dir ke bɔ̈ nhial, buku ke kuɛɛŋ. Ku kɔɔr buku lɔ diu, yen ee kë thiekic arëët. Bɛ̈ny ë tääu ë thööc nɔm, aye kuɛɛŋ bï lööŋ bï ke kuany cök, bï Tuic bï ŋiim mai paan ë Nairobi, ku bï Tuic aye cak kueer ke Tuic aye ɣääc yekɔ̈u. Ee kënë ëmënë, yen ka bɔ̈ bɛ̈ny abuku cɔɔl. Wek paan ë Tuic, ku ruään cïn election lueel, bï bääny Atem Ayiik Malual bï kan piny, bï raan däŋ bɛ̈n nhial, ke raan cï cin bɛ̈n nyuɔɔth nhial kenë tiimde, ee raan ë cɔl Mabiöör Anyaŋ Ajaŋ Akɔ̈i. Dëkï cuk man. Yen ë Mabiöör aba cɔl tueŋ. Yen, bɛ̈n, yen atɔ̈ në yen. So yïn bɛ̈ny. Kënë, ee buŋ ë Bible abï muk në cin ë cuëc. Loku diu, bɛ̈ny kë ba ya lueel, ba ya lueel. Ai. Having been elected. Having been elected as the chairman of Twic Community Association in Nairobi. Of Twic Community Association in Nairobi. Do solemnly swear in the name of Almighty God. Do solemnly swear in the name of Almighty God. That I will bear the true allegiance to the people of Twic community. That I will bear the true allegiance to the people of Twic community. That I will obey. That I will obey. Respect. Respect. Uphold. Uphold. Preserve. Preserve. Protect. Protect. And defend the Constitution. And defend the constitutions. And that I will faithfully and diligently discharge my duties. That I will faithfully and diligently discharge my duties. Of the said office. Of the said office. Without fear. Without fear. Favor. Favor. Or affection. Or affection. So help me God. So help me my God. Abï ya lueel ye thok, ku gɛ̈l thïn ë galam, dai miäk ke bï Twic ke caat. Wec ë jɔ piath arëët, that is the case, I think. Ëmɛn abï kɔc ka bä ke cɔɔl. Raan cɔl Col Maluŋ Deŋ, ke ye nɛɛp de bɛ̈ny. De wo cï we cin maŋ, bɛ̈ny ke arëët, ke mɛnh ë Twic wo piɛth nɔm arëët. Raan bï ya dukɛɛr, Acut ë pan cɔl Wäl. Acut ë pan cɔl Wäl kën. Yen ke dukɛɛr den. Raan de rou, ee Kon Mabɛ̈ny Kuɔɔt. Yen ke raan de wëu. Acï wɛ̈ɛ̈tkɛn ke cie Kuɔt acï jɔ maŋ arëët. Yen aloi financial engineering mɛn ake tïŋ den, so kënë yen ke cie wɛ̈t ë jɔ maŋ arëët aya. Raan dɛ̈ŋ, ee Diana Abul Ezekiel Diŋ Ajäŋ de Malaŋdït. Yen ee Secretary of Education. Raan dɛ̈ŋ ë Maleŋ ë Biar ë Kuur, ee raan Information and Publicity. Raan dɛ̈ŋ ë Kuany Deŋ Majök, ee Legal and Constitutional Affairs Secretary. Raan dɛ̈ŋ Ayïk Gäräŋ Alëu, ee Culture and Sport. Kuany. Okay, on your behalf, a deputy chairperson, abï kën abï muk nhial. Wɛ̈t, the oath of office are queen before the chairman. I, Having been elected as the, okay. Having been elected. Having been elected as a Twic East Community Association in Nairobi. Do solemnly swear in the name of Almighty God. Do solemnly swear in the name. Allegiance to the people of Twic East community. That I will bear true faith and allegiance to the people of Twic East community. And that I will obey. And that I will obey. Respect. Respect. Uphold. Uphold. Preserve. Preserve. Protect. Protect. And defend the Constitution. And defend the Constitution. And that I will faithfully and diligently discharge the duties of the said office. And that I will faithfully and diligently discharge the duties of the said office. Without fear. Without fear. Favor. Favor. Or affection. Or affection. So help me God. So help me God. Wow. A deputy chairperson, yen ë ka thany wërëŋde. Hey, wek kɔc camera, secretary. Education secretary. Information and publicity secretary. Legal and constitutional affairs secretary. Now, bï käke nhiaam yen bäny ke lɔn bäny, bï ke bɛ̈n bɛ̈ny. Yï constitution ku ka kɔ̈k bäny. Ka Mister Chairman. Ee yen, yïn Bɛ̈nydït ë Tuïc, cï kuany në ye runë, Mabiöör Anyaŋ Ajäŋ, yïn gɛm guɔ thɛɛk ke we akut ë EC, cï ye luɔi cï looi, ë ke kɔc ë guëër kenïïm. Riɛl de luɔi agɛmku yïn, yïn community de Tuïc në Nairobi, bïn ë mai, löm Ayaŋ, atɛ̈ɛ̈uku në yeth, anɔŋ yic ka thiëk yiic ke paan ë Tuïc, cït yï logo, ku anɔŋ yic dït de paan ë Tuïc cɔl Arial Bek ye theek arëët, ku anɔŋ yic ayäŋdan ë Junub Thudan. Ye kɔc ke paan ë Tuïc yï thou Nairobi, ye ke ŋɔ̈ɔ̈r ë riëëu ku ye ke mai apiɛth. Ke thiëc në ŋɔ̈ɔ̈r, acïn kɔc ë dui, ayen kɔc dɔ̈ɔ̈u bïk lɔ kueeri, ye löm luɔi në baai kan, në ke kɔc ke nïïm. Athɛɛrku bï agɛmku yïn. Paan ë Tuïc nɔm, rin ke paan ë Tuïc. Yïn ba ke thok bɔ̈, na ba pïïr dhadu, ba tɔŋ cin. Wa pïïr adu. Kënë ë waragɛŋ de lööŋ ke paan ë Tuïc tɔ̈u në Nairobi, bïn ke ya ŋɔ̈ɔ̈r, ye riëëu ku ye luɔi ku ye gël. Ai, lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn Nhialic pïïr, yïn ke këriëëc ëbɛ̈n juëër. Kënë ye kööl Bɛ̈nydït, awutkun ke paan ë Tuïc, tɔ̈u piny në Nairobi, acï ke piɔ̈ɔ̈th riit, ku mɛ̈ɛ̈t kenïïm bïk röt mai. Yen ke cït kek awutkun kääckë, ŋɛ̈ɛ̈r Mabiöör keek, acï ke yiën luɔi, ku ka bï ke kuany cök, bïk luui keek tök. Në ke piɛth nɔŋ kɔc ke kuany keek, ku bïk piath idara dɛ̈t ë Tuïc tɔ̈u në kenïïm, ku jɔl aa keek në röt, bï dɛk luɔi kënë na lek jäl thöc nɔm, ke dek bï ya lueel ka cï tiim ɣɔn tɛ̈ɛ̈u ë 2022, ke dek cï ke looi, bï ya kueen paan ë Tuïc, bïk mïth tɔ̈u Kenya ëtɛ̈ɛ̈n bïk ya caath, bïk thukul kueen ke ŋic röt man ke mïth ke Tuïc. Athiɛɛidu ku dɔ̈ɔ̈r në riɛn cï yen keek, agɛmku keek rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yïn cuk leec raandït, bɛ̈ny chairman, yïn lë ba jɔ nyuc, wën ë team du. Jɔkë maŋ apiɛth aa bï ke bɛ̈ny lɛɛr. Kë lueel yïn bɛ̈ny kënë, yïn cï luui apiɛth. Akut kënë ŋa buk cɔɔl, outgoing leadership and officially the former chairman. Akut kënë yen ka buk cɔɔl tueŋ, Atem Ayiik de Malual, yen ke ye bɛ̈ny. Mister Chairman, please come forward. Wo nɛŋ wërëk kɔɔr, wërëk athɛɛk buk abɛ̈n yen keek. Wo nɛŋ Gäräŋ Arɔŋ Deŋ. Dhiën Makuany Awïn, Kuɔl Kuɔl Atem, Atem Kuir Dääu, Lual Mayen Nuun, Mony Col Ajaŋ Deŋ, Jacob Aduɔ̈r Cieŋ, akut kënë, yen anɔŋ kɔc ëbɛ̈n, ku kɔc liu. Na wok kakë abäk yiën bɛ̈ny, bï bɛ̈ny bï ke yiën keek. Kɔc liu abï bɛ̈ny, abɛ̈n ke kɔ̈k abï ke jɔl atɔ̈u, bï ke jɔ yiën akut dɛn tïŋ. So, Mister Chairman, ba kak ba gam në nyinden, you see. Raan cï paan ë Tuic ŋic ŋɔ̈ɔ̈r, në ke run wään cï lɔ, agɛm ku waragɛŋda lɛɛc ë wenïïm, wek paan ë Tuic në yeköölë, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ka yïk Malual athɛɛrku, lɛɛc bï gam. Cï lui apiɛth, Nhialic abï thieei. Raan cɔl Lual Mayen, Lual Mayen Nuun, aliu mɛɛn, waragɛŋdɛ cï wok ë leec akïn. Jacob Aduur, Aduur Cieŋ, aliu mɛɛn, waragɛŋ cï wok ye leec akïn. Raan ë cɔl Atiŋ Kuir Dääu, waragɛŋdɛn aa leec, agɛm ku yïn, Mister Chairman, ba la gɛm en. Yeu ke man Mony Col, Mony Col Ajaŋ Deŋ, agɛm ku waragɛŋdɛn aa leec ë paan ë Tuic nɔm. Mabiöör Anyaŋ Ajaŋ, yen ye secretary ë akutde, agɛm ku waragɛŋdɛn aa leec ë paan ë Tuic nɔm. Bol Kuɔl Atem, agɛm ku waragɛŋdɛn aa leec ë paan ë Tuic nɔm. Raan cɔl Dhiën Makuany Aguin, agɛm ku waragɛŋdɛn aa leec ë paan ë Tuic nɔm në luɔi piɛth cï looi. Raan cɔl Gäräŋ Arɔŋ Deŋ, agɛm ku waragɛŋdɛn aa leec ë paan ë Tuic nɔm. Agut tënë, wek cuk leec në luɔi piɛth cäk looi, paan ë Tuic amit piɔ̈u week, ku wël abï ke jɔ lɛ̈k week, wël ka thɛɛk ku alɛɛc, ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Thank you so much, Mister Chairman. Mayem acuk ke leec arëët, kek aa kuany wook, ku gäm kuc gɛm wook, buk luɔi kënë buk looi. Raan ë tɔ̈ në kenïïm, ë Simon Yaŋ Adeŋ ë cï kënë. Raan ë tɔ̈ yak cök, ë Isaiah Kuir Ajäŋ man jam kueek. Ajuŋ Adem Ajuŋ, bɛ̈ny kɔ̈u, bɛ̈ny cï, Mathi. Ë ka ke tïŋ. Raan dɛ̈ŋ Abuŋ Adem Agɔɔt. Abuŋ Adem tɔ̈ somewhere here. Yen acuk bɛ rëër buk. Yen nyan kënë engineer by profession, we Tuic. Ë nyan ɣɔn nɔm arëët. Acï ŋic luui ke wook. Thuny Macäär, lui ke wook aya, ë truk. Don't know. Aiwa, yen cï kë piɛth. Thank you so much. Kë ye köölë, Kuur Gäräŋ Deŋ, yen guest of honor, aca muɔ̈ɔ̈th, kɔc dït ke käk Nhialic, kɔc ŋäär communities, ke paan de Jiëëŋ tɔ̈u Nairobi tɛ̈n, raan tɔ̈u në paan ë Duk nɔm cï bɛ̈n ëmënë, ku jɔl aa raan ŋäär paan Bor nɔm cï bɛ̈n ëmënë, ku akutdan de kɔc ke Bahr el Ghazal rɛ̈ɛ̈r në Nairobi, du ŋɔ̈ɔ̈rken aa tɔ̈u tënë akaar cï röt nyuɔɔth, jatkï röt kamaan. Kɔckë aa kamaan ke biic, kek aa bäny ŋäär paan Bahr el Ghazal tɔ̈u Nairobi tɛ̈n, luɔikï piny. Thank you. Keek aa juëc aa cäk bï kueer rin. Bɛ̈nydiɛn cï kuany ku cï tääu në yeköölë, bɛ̈ny Mabiöör Anyaŋ Ajäŋ, ca muɔ̈ɔ̈th kën teamde. Bɛ̈ny Atem Ayïk Malual, wën ye cï kɔ̈ɔ̈c wenïïm ëtɛ̈n, aya muɔ̈ɔ̈th kën akutnɔmde. Bɛ̈ny de diɔ̈ɔ̈r ë Tuic, Aluɛl Kɔ̈ɔ̈t, tënë kɔc yiic ëtɛ̈ɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th. Bɛ̈ny de nyïïr ke Tuic, Nyandeŋ Ajäŋ, Rawan Ajäŋ, Aca muɔ̈ɔ̈th. Kamaan kedhie, kamaan cuk ke cɔɔl në ɣɛn wääc. Diäär ku röör cï bɛ̈n ye jam yiic, we yak muɔ̈ɔ̈th wedhie në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen paan ë Tuic, kë looi ëköölë kë cɔl tɛ̈ɛ̈u nhial de bäny, ku wek kamaan cï guiir, acïn bäny tueŋ cï rɔt looi paan ë Nairobi de Tuic, akutnhom de Tuic, acï kɔc ke dhorou cï lɔ, acïkï kan mac, gɔl në run de 2001, ku agut en cï ëköölë, ke kë cï kɔc ke bɛ̈t, ke ka cï paan ë Tuic ke tääu në bäny yic. Acɔl Alir Gërëŋ Ajak, Alir Gërëŋ Wɛ̈ɛ̈t, acï paan ë Tuic mac ëtɛ̈ɛ̈n. Bäny ye bäny de dhïc de paan ë Tuic, raan cɔl Col Mapäth atɔ̈u tɛ̈ɛ̈n. Col Mapäth na tɔ̈u kï jɔt rɔt bï tïŋ. Ɣɔn tɔ̈u ya kɔc jiëën, Col Mapäth aka kënë, ë raan dɛ̈t ë tïŋ cï ke cek ku ke bɛ̈nydït rɔt. Ku yen ka tïŋ nyin wään election dun. Raan de cï paan ë Tuic mac de dhetem, ë raan cɔl Makuany Wël Mayen. Atɔ̈u tëdɛn tɔ̈u en mïth cïn abï rin gam bï ke piŋ. Yen bɛ̈ny yen jɔ jäl ye köölë, ee cɔl Atem Ayïk Malual, kën akutnhom de cï maŋ cï wek piŋ. We cuk ke leec arëët. Kɔc cï ke kuany ku cï ke tääu bäny yic, acak yen mabruk, ku athɛɛk në ye köölë ë kɔc nïïm paan ë Tuic nɔm. Këdɛ̈ lëu ba lueel, yïn paan ë Tuic, alɛɛc, cän an cïn jam. Alɛɛc dïït diä, abï lɔ tënɔŋ akut yen jël ëmɛɛn, na Atem Ayïk Malual cï wo kuany, wën ke mïth awën cï röt caal ëtɛ̈ɛ̈n, ke mïth ke Tuic ril yiic, ku yek luɔi looi apiɛth. Yen aya lueel athɛɛk, abï tɔ̈u kenë paan ë Tuic në nhiëër cïn wo nhiaar buk ye luɔi looi. Tuic community tɔ̈u Nairobi, alɛɛc ku arëëtic. Bäny kuan ke payam, ke tɔ̈ në wo yic ëtɛ̈ɛ̈n aka bïk röt jɔt, ku bïk bɛ̈n tueŋ, bäny ke payam tɔ̈ në Nairobi, payam de Lith, payam de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, payam de Nyuak, payam de Ajuɔŋ, payam de Pakëër, keek aa kaar ke bïk bɛ̈n, ku bïk we muɔ̈ɔ̈th, kek kɔc aa ye luɔi dït acïk looi, ku acak leec arëët. Bɛ̈ny de diäär, Aluɛn ë Kɔɔt ku Tɔ̈u alëu bï bɛ̈n tueŋ, bɛ̈ny de nyïïr, Nyadeŋ da Jäŋ da Wai ku Tɔ̈u, da Wään da Jäŋ, ee kënë ke thïn rɔt looi cïn bei luɔi. Nyadeŋ da Wään da Jäŋ ku Tɔ̈u ka bɔ̈ thawale. Ma yen ë rɔt guɔl alɛ̈ɛ̈t dan dɛ̈t. Ë yen tɔ̈u në ye köölë. We bäny ke payam, we cak leec luɔidun apiɛth. Ku yïn bɛ̈ny de nyïïr ke Tuic, yïn ca leec arëët luɔidu athiɛkic. Ku yïn bɛ̈ny de diöör ë Tuic, Aluɛn ë Kɔɔt aŋiɛc tɛ̈ tɔ̈u luɔi, yïn ca leec, wën ë kɔcku kedhie, ë ya Bɛ̈nydït ya tɔ̈ kenë week. Yen wek paan Tuic abäk muɔ̈ɔ̈th wään le wecin, luɔikï wek bï bën. Ai, paan Tuic acï we nhiaar ku we leec week, ee yen lak bäk jɔl a nyuc. Yïn paan Tuic kɔc, ee kë cï 360,000. 360,000 Kenyan shilling. Kek wëu, ai wëu cï paan Tuic ke kur, kek aa cï ke luɔi looi gɔl mïn gɔl ye, ku cï kul tɔ̈u wëu ëmɛn. Awɛɛr ka bï tɔ̈u ya detail ke këc looi keek, abï jɔ yen akutnhomdu yïn Mabiöör, bäk nyic, nɛn këric cï la döŋ ë ke ka piɛth. Ku na kany wok aya, ke wo bï käny yen week, acan bäk jɔ la tïŋ bï looi adï. Awɛɛr ka tɔ̈u ya. Kë ciëën, kɔc ŋaar paan Tuic tɔ̈ në ɣän mec. Kek aa mäth week, gɔl bɛ̈ny Biöör Ajäŋ Duɔ̈ɔ̈t në Juba, yen ŋaar paan Tuic, ku kɔc ŋaar paan Tuic në ɣän pei kedhie, aa leec week ku ka mäth week në akutnhom yiic. Wën ë raan cï ɣɛn thɔn, raan ë cɔl Arɔk Atiam Thon ë Gërëŋ Dut, yen bɛ̈ny de Cabam de Tuic në Australia, aye lueel ba paan ë Tuic ba muɔ̈ɔ̈th, ku aye lueel wään tɛ̈k ɛn, anyi tëëk put put. Kuɛ̈r ca yöök ɣɔn week, ayen aye lueel an tɔ̈ ɣɔn week në ye köölë, apiɛth bäk muɔ̈ɔ̈th en bäk lööm. Yen yïn paan ë Tuic, ku wek kamaan cï bɛ̈n, acïn wɛ̈ɛ̈r ba lɛ̈k bɛ̈ny, ku acïn wɛ̈ɛ̈r ba lɛ̈k raan cï guëër, an raan lec kɔc në luɔi cï rɔt looi, ku aa lueel paan ë Tuic, aa kɔc ka juɛɛr, ku aa kɔc ke nyiëëc luɔi. Mɔ̈kï tueŋ, ago luɔi ago ya piath. Të cï ye luɔi thök, ku cï ke ke maai kë cï ke nyaai, cï ke kurthi kë cï ke määt, ka akutnhomdiɛ̈ abï nyuc piny, ku luɔide abï kɔc tënë ye panhom yic. Aye nhiaak dï abël ayuɔ̈p, ku luel bɛ̈ny yï thii, jɔ a lueel former, ye wɛ̈t cɔl former, jɔ maar ye thok. Acan luɔidï abï thök tënë wën ë bäckï. Lakin akënku ke kuɔ̈ɔ̈t yiic, ke wo ŋor wo tɔ̈u, wo aa ŋor wo lɔ ajuɛɛr, na cuk yï nyuɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, ku luelku lɔ tɛ̈n, ke ŋor ke gam. Cie wɛ̈t aka, mɛn paan ë Tuic aa luel mabruk, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Acïn kë gɛɛk ka ba lueel, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Thank you, bɛ̈ny. Buleng de le luɔi däŋ cuɔl, inshallah. Ëmɛn we paan ë Tuic, malec, kɔc ŋuan guest of honor, këdäŋ acï jɔ kuɔi looi rët. Acï jɔ tääu rët, kë yen kɔc jɔ dhiëth ɣɛnyin. Ënë jɔ piath aa. But we are sorry for that. So, pal ko ke awac ai wiu ke bäny da rëëk ëtënë ke jɔ comfortable. Unfortunately, acie kɔ̈r acï bɛ la wël tën. So, we kɔc nyuc tën, we ka more comfortable. Yen abï kɔc bï a jam ya, bï ke adiɛɛr bäny. Ya lele bäny nɛ̈k kɔ̈r arëët. Ku ka ya yɔ̈ɔ̈k bï lɔ ke lɔ piny. Raan ba cɔɔl ëmɛnë, kɔc kuɔ, jɔku jam cä koor, jɔku gur tök rou diäk. Ku piɛth arëët, buku wɛ̈t raan däŋ bɛ a piŋ. Raan ba cɔɔl ëmɛnë, outgoing, the former chairman, Atem Ayiik Malual, bï bɛ̈n, bï speech de bï Tuic bï bɛ̈n leec luɔi piɛth cï looi. So bɛ̈ny ca loor, ba bɛ̈n. Yen ke bɛ̈ny ke bɔ̈ tënë, ë raan cï lui arëët, ba nhiaar Tuic arëët. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc cï bɛ̈n kedhie, cï piny thok kedhie, kɔc määth kenë paan ë Tuic, kɔc ruääi kenë Tuic, wek ca keek loor rin ke paan ë Tuic. Bɛ̈ny Gäräŋ, yïn ca muɔ̈r arëët, yïn ca loor apɛidït wën kɔckun cï bɛ̈n, Nhialic kenë week. Because of time, ke jam acï bï dït arëët. But adhil Bishop Kuɔl Gäräŋ, Bishop Gabriel, Kur Gäräŋ Deŋ, kɔc kedhie, bɛ̈ny de EC, Yaŋ Deŋ, we ca keek loor, we ca ke leec. Mabiöör Anyaŋda Jäŋ, congratulations wën team du, and you are welcome to this community. Bɛ̈ny de diäär, ku bɛ̈ny de nyïïr, we ca keek loor, ku community da ëbën, diäär ke wët ke cia, ku mat cia, ku kɔc määth kenë diäär ke wët ke cia, we ca keek loor. Bɛ̈ny de Bor community, bɛ̈ny de Duk, we ca keek loor arëët. My sister Amer Majak, ca tïŋ wën, yïn ca loor, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, Nhialic kenë yïn, ke yïn bɛ̈n käŋ yic. Ke ba lɛ̈k wo paan ë Tuic, acie këdït. Bäk acï Yaŋ Deŋ acï lueel. Bäär ë kɔc cï ŋɔɔr, ku yen ke kë bän jam de gɔl. Ke kɔc ke diäk cï Yaŋ Deŋ cï ke kueen, aake ŋɔɔr ke aliu. Raan ë gɔn wo ŋɔɔrde, Atem de Bun Malaŋ ke mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r Payaath. Ku ɣɛn, an ye raan de information secretary, an ye kɔc lɛ̈k. Ku raan ë tɔ̈u wɔ wën yen, raan ë cɔɔl Aguën Gäräŋ de Yuɔɔt. Aguën Gäräŋ Yuɔɔt ë bɛ jäl 2008 bï lɔ Canada. Bï bɛ lɔ ya bɛ̈ny de Kɔŋɔ̈ɔ̈r community paan ë cɔɔl Canada. Ku aca bɛ waan ë thööc yic, because Aguën en ka tɔ̈ tueŋ. Yen ka ye my boss. Luɔi aca bɛ lɔ̈k looi, ku raan ë cɔɔl Atem de Bun Malaŋ. Agut bä Atem Bun Malaŋ bï bääny bï tɔ̈ piny. I know ye bääny ye tɔ̈ piny adï. An cï ŋɔɔr, ku raan cɔl Atem Bun Malaŋ, ye bääny ye tɔ̈ piny adï. Number two, raan cï bɛ̈n, Alier Gäräŋ da Jak, Alier Gäräŋ Wɛɛr. Raan cï kuany ye nyin yic, raan cɔl Bärɛny Deŋ de Riak. Go Bärɛny go jal. Go bɛ luel Atem da Yïk, yen ke raan bï lony bɛ looi, go ya bɛ dhuɔ̈k thïn, bɛ looi. Ku na Alier Gäräŋ da Jak. Bï ya Alier, bï bääny tɔ̈ piny, tɔ̈ Gäräŋ na röŋ de Deŋ. Yen ka ye deputy, Mabiöör Anyaŋ da Jäŋ da Kuei, kenë secretary. Raan cɔl Jim Akuany da Guin, kenë deputy. Raan de wëu, ë raan cɔl Bol Kuɔl Atem, ë Pakeer. Ku la raan cɔl Atem de Kuer Dau, ke ye nya. Ku bɔ̈ raan de le, raan cɔl Luan, de Bayen, de Luun de Luan. Mayen Adit. And I think raan cɔl Luan Mayen, acï bɛ luel Atem Ayïk. Aca ka të ye piny wec, ku ca yen ɛn miäk. ke ka ba ya looi, go gam. Raan acï looi kënë ɣɛn. Raan ca kuany, ë raan ë cɔl ya dööt ë cieŋ de Lual, acan nu maktab, bï ya Joseph ke ya advisor, ë mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ee kënë, wek paan ë Tuic, ee kë cɔl luɔi, ee kë cɔl miny de kɔc, can bï kɔc röt theek, bï kɔc röt nyic. Wään, bäny acï rɔt bɛ looi kë cït dɛr, kë cït dɛr peei, ye cï rɔt luɔi thïn. Ba na wël kë yen wäär, ke ka juëc cï röt looi thïn kedhie, ke an, kek puɔ̈n ke cäk kek e looi, ë na cï run cï ke juëc, ee yïn lɔ tëëk de pei, ku cath de pei, ke yïn rɔt theek, because acïn kuön bï run ku bɛ mïït yiic, acan ba dhuk piny, run aa lɔ ke lɔ nhial. Guɔ lueel akën acä bï looi. Kɔc cï ya jam, ku kɔc lɔ rɔt tëm ayï, ku yï lɛ̈k rɔt tëm, ku ŋa bën në ye köölë, ku ŋotkï lat, ke yï ŋotkï lääu. Because yïn cä bï mak, ku yïn cä bï ka cök, acä yï looi. Kë ya kɔn theek, ee tït yiëth ya thïn, because an jiëth ku kɔc, yen ke tändu, ku acä bï looi. Kë ya theek ë raan ŋuɛ̈ɛ̈n, raan ŋuɛ̈ɛ̈n yen aya theek, because ɛn an koor, wäär athiak diäk karou, go wäär bɛ̈i, go tiiŋ thii, go bɛ̈i kenë tiiŋ thii, ɛn an wën ë tiiŋ thii. So an bï ya luui ke ya koor, kam kɔc aa theek. Ë kënë, yen ka ye we tïŋ we paan ë Tuic, ke cïn kë cï rɔt looi. Aa theek, yan wek theek. Because na luɔi kë cï rɔ̈m kënë wek, ka lɔ kuɛ̈n ɛn. So kënë aca pɔ̈l në ya. Ku ka nyiɛɛi, any forum ëbën ye kɔc lɔ thïn ëbën, I know myself, raan dɛ̈t aŋic röt. Të cä lɔ, ke ɛn abï jam ë wën ke rou ku diäk, ku ke wënkë, abän ke kɔc atheek, ku aba ke dhiɛl amou. And of course, anɔŋ wɛ̈t piɛth ë cï rɔt lueel, ku yen acä bɛ lueel marɛ because of time. Ee wɛ̈t athɛɛk. Wek paan ë Tuic, lɔ cï wo lɔ bäny yic, wo cï lɔ run cï kɔc röt nhiaar. Aluel atëm ayïk acï rëër ë bäny yic, cï bäny cï tɛ̈ yic, cï rëër kën bɛ jän ë bäny yic. Lakin kë ye cɔl bɛ̈ny, bɛ̈ny ë daai, ana piööc kɔc, ayakë tïŋ, na cï wutha cï lɔ bï thilic, ke raan tök kë rath ëbën aye tïŋ, anyiɛckï ke wei mïth ke thukul. Ku na cuk bɛ̈n run cï kɔc röt nhiaar, ke ka cuk them, acan bï kɔc röt dhiɛl nhiaar, ku buk lɔ̈ŋ bï Nhialic bï paan ë Tuic bï kony. Ku yen, wo cä thɛɛk, ku lɛɛc cuk gäm Nhialic, because tuany cï bɛ̈n, ee tuany rac, ku yen ke tuany ye lueel ë cï atëm ayï cien gokï bäny yic. Na cä lɔ mar, ku luɛl abäkë, ku nɔŋ ɣɛn ee këde yök, ke ka cï raan dɛ̈ lɔ bɛ̈n, ke cä atëm da yïk, acie tuany ëbën lɔ lueel. So we paan ë Tuic, të cï we mïthkun mɔ̈u thïn, ka cäk ke tiit, Nhialic acï we kony, ka cäk lɛ̈ɛ̈r thukul yic, ku tuany acï bɛ̈n, acï Nhialic cï tek yic, ku na cï Nhialic cï waar yic, ke we dhiac, ke we tïŋ mïthkuɔn. Ë kënë, adhuɔ̈k an wek alɛɛc. Kë lɔ ye kënë cuk, an cï riëëu wek kɔc ŋuan, ku ke kɔc ke ake tɔ̈u amɛmɛt ke paan ë Tuic yiic, ku yen ke tïŋ yen an tï cɔl bäny ë dït acï bɛ looi adï. And I hope raan cɔl Manyuɔn Deŋ Adol aa tɔ̈u, yen ke täänden kë ya ler Gäräŋ wɛ̈ɛ̈r, ke ya tïŋ Bun Malaŋ, yï Deŋ da Jök, Deŋ Atëm Ajök Manyuɔm. Kɔc kedhie, yï Mabiöör Mayɔm. Ai kɔc ke yök ke kuany cök, yï Malëŋ de Kuur. Kë yök ke kuany cök, ake we nyuɔɔth, cï en leadership en tɔ̈ thïn. We paan Tuic kɔc ke, adhuɔ̈k kek alɛɛc, alɛɛc kek arëët. Agut cï wäär ke bɛ̈n, aye ɣɛn dhiɛn mɔ̈ɔ̈th, ku luɛl lɔ tueŋ wën ë paan ë Tuic. Ku ka bɛ̈k ke dhuɔ̈k lɛɛc, lon ɣɔn yek looi, yen ka jɔ ke liök kuany yic. Akut en cï köölë. Paandan ë Tuic, anhiɛɛr röt. Ba nɔn en kɔc wääc, kɔc bɛ̈n ke kek kɔc, ke ke kɔc ke, kɔc bï ya lɛ̈k keek. Wek kɔc thiɔ̈k keek, yak lɛ̈k keek. Ɛn akï rɔt kɔn lueel, luɛl ɛn an mɔny dhiënë, akï rɔt kɔn lueel. Kë cän e lueel, acie kuɛ̈i dhiënda, but an nyic dhiënda ke ye Tuic. Yen ke të nyiëë yen. Ku raan lɛ̈k week, ku luɛl dhiënda ke ŋɛ, then ka cie baai kën. Ka cie baai. So yïn Mabiöör, ku ca bɛ̈n ye köölë, ke bääny aye nyiëëc kɔɔr, ku kaar ba jal lɛ̈k yen ye köölë. Ɛn mäth wun Nhialic, ku ka nhiaar mäth wun Nhialic. Because kɔc cï bɛ̈n, ë ke tök kënë ɣɛn, aa kɔc ke dhïc, ku acïn akuma cï ŋɔ̈ɔ̈r, në kɔc ke dhïc, ku ka gɛ̈r ë jam ya. Atɔ̈ ke dhïŋ yï Mabiöör aa, nyaŋda jaŋda kɔc. Ke kɔc kedhie, ke ka cï lui apiɛth. Ku yen ke kë ye nhiaar, kë ya looi wäär, an lɔ tëde kë ye looi, either community acieŋ në kërac ku acieŋ në këpiɛth. An lɔ käŋ yic. Ku na la, ke kek wëthii, aa lɔ class yic kedhie. Aa ke gëm ba ke yen can, acan bï ŋɛk bï lɔ kuet. Bï wëthii dhiac ke we looi kënë. Kɔc aa röt gam dhaman. So yï Mabiöör ca bɛ̈n ye köölë, ke të yen bääny, yen ye kaar thïn, akɔɔr ba nyic apiɛth, yïn mɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku jur cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, anyic të yen bääny kaar thïn. Anyic të yen bääny kaar thïn. Ku yen ke të pïïr an thïn. Mabiöör Marëër en akë lɛ̈k ɛn mar ke kääc, bï weŋ ye peu pan ë Tuic. Akë lueel, but honestly, Mabiöör athɛɛk arëët, raan thɛɛk arëët. Duɔ̈kkë cï we tïŋ ke acï dhiɛl. We community Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we cakë theek, we cakë leec. Ku Mabiöör, yen akɔɔr bäkë kuɔny, bäkë support, bäkë tɔ̈ kënë yen, we community ë Tuic. Duɔ̈kkë jën ye kɔ̈u. Aman mɛɛt ke cɔɔl, anyic Mabiöör keek. Man Mabiöör lɔ bäny yic, acï raan bɛ̈n amaric, I know anyiɛɛi, kɔc acï bɛ̈n ye köölë. Ku na cɔl amar miäk, ke Mabiöör ɣɔn dhiɛn tɔ̈u, të raan mar. Ee kënë, yen akɔɔr bäkë piɔ̈ɔ̈c apiɛth. Wɛ̈t dïn akër, ee bäny de diäär. Ku an bäny de diäär, an alueel, ee raan ë cɔl Adhoŋ Dalɛŋ de Mayen. Kɔc ka ke paan Tuic ke proud në köölë. Ba bɛ̈n, malec, kɔc dït kuɔk në wɛ̈t Nhialic, në ŋa bishop, babada, Kuɔl Gäräŋ, ku jɔl a babada, bishop Kuny Agɔ̈th. I'm feel so proud of today. An cï piɔ̈u miɛt arëët, can cak bɛ̈n në kënë yic. Paan Tuic we kɔc cï guëër ëtënë, ku tiɛŋkë, ke paan Tuic ee nation. Can ye ŋö? Can cï riɛl looi ëtënë. Acïn dït dɛɛc bɛ döŋ, ku cie nation. Kë wo tɔ̈ bɛ̈ny, bänyic, ku kë we ya tïŋ ke ë raan thii, ku an kuur run, ë nyïny cï paan Ajuɔŋ cï yen ɛn, ka paan Ajuɔŋ ba lɛɛr tueŋ në run kë yic. Ɛn ë cɔl Majur Malɔn Duɔ̈t, ɛn mɔny Ajuɔŋ. Ba bɛ̈n wɛ̈tdiɛn akër, we wɛ̈t bï lɔ tɔŋ bɛ̈ny Mabiöör Anyaŋ, kënë timdu, Mabruk alek Mabiöör. Paan Tuic anhiaar ku ëbën. Ku nhiëër wo paan Tuic, wo cï kur thiɛth bï la bɛ̈n bï. Thiɛth abuk a gɔl tën. Ku dëër wok, dëër kɔc kuɔ tɔ̈ Mangala, ku dëër kɔc kuɔ tɔ̈ Juba. Wo cï bï bɛ a dhuk internet nyin. Dïku lui wël ke internet. Dan a lui ke wën internet. Ke Tuic acie tuny internet. Tuic ee tuny thɛɛr. Ba ye tuny thɛɛr. Ke bï kɔɔr buk looi ë system kɔc thɛɛr ɣɔn. Bï kɔɔr buk cɔɔk piny. Bï paan ë Tuic bï a cɔɔl ŋö? Akutnɔm kënë, kënë lui ye pom arëët, ku kɔc bï jɔ bɛ jam në akɔ̈u ciëën, buk our identity, buku nyic ye ŋö ye riɛu cɔl Tuic. në köör cït ëköölë. Wo paan Tuic cï guëër, ku jɔ a jiëër ɛn, mabruk alek, an cï dhaman bï jɔ̈ɔ̈r, Nhialic kenë week. Ee yen apiɛth, ë fursa de, ke welcome bä nyanden. 1 minute. Tɔ jiëpic. Jiëm tɛn, tɛn, tɛn. Cien, cien. Ɛn acie jam arëët ë dïïtë, ku ka cïn kë lë bï lueel ye kë piɛth yic. Mabiöör Anyaŋ wën ë tïmdu, alë ba lueel mabruk. Ku ɛn acï piɔ̈u miɛt. Ee ŋa dɛ jör anɔ̈? Tääu dït. Yïn bä lɔ dhil täänë. Okay. Acie Nhialic pïïr. Mabiöör Anyaŋ, mabruk. Ɛn cï paan ë Jɔŋlei ëbɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th, nɔŋ ë Duk, ku nɔŋ ë Bor County ku Tui. Ɛn ee kööl an cï piɔ̈u miɛt, ë cä raan bï wën kënë nhial, yen ee tɔ̈ ke mïth arëët ë dïïtë, ku yen ee ke buk looi. Wɔ nɔŋ kɔc cï yiëk riääk, ku kɔckë apiɛth buk röt jɔl 1 minute, ku buk wɔ piɔ̈ɔ̈th gam. Bäk looi ëlë, ee yen apiɛth arëët dïït, cän wën an, abɔ̈ ka riɔ̈c agut cï ke ya lɔn ciɛɛŋ acï mabruk acieŋ. But wën yen ee kërac ku këpiɛth aye keek määr, yen ka cän cieŋ ya lɔn. Yïn. Ku run aya luel bï piath, ku lëŋ wo. Ku na cuk läŋ, ke ka cïn piath thok cä run aye kuɔc gɔl. Run bɔ̈ bei wun wɔ nïm tueŋ. Kënë luɔi. An raan kääc ëtënë, an ë raan ke cɔl luɔi, ku an ya dɔ̈ɔ̈r, ka kac kakï. Na ye kë cïn ë dɔ̈ɔ̈r, ke ka cä ye luɔi, na ye kë nɔŋ ë jam, ke ke ɣa nuan ba lueel ëdï. Ɛn ya bɔ̈, ee identity diɛ̈, yen ka we bɛ luɔi pan ëdï, because an cie tïŋ. But rin yen ke ɣa cɔɔl, nyan Deŋ Awan Ajäŋ, yen ke cɔɔk ë nyïïr tɔ̈ në group yic, ë team yic, ai lɔ në ɣän wäc kedhie, anɔŋ ë Duk en, ku ka nɔŋ ë Bor County, jël aa nyïïr ke Tui, cï ke thiaak Tui, ku nyïïr kënë ke thiaak. Kë luuiku, ee identity dä, rin yen. Nyïïr ŋuɛ̈n, ku nyïïr ke cï lec cï mandan, ku nyïïr kor. Thöny cakë yiën ɛn, acä tuec ayiën ke ɛn. Ku ka ŋiɛc we bï kɔ̈ɔ̈c në akɔ̈u. Paan ë Tui, abuk luɔi cï të cï ŋɛk aa gäm en, në thɛɛr cï röt guiir. So, ba jam dït ya koor, ke ba ŋaat de nyïïr cän kööl wään acïn speech yen ca gam. An ya kën jam. Ku kööl wään aŋicku yeŋö loi rɔt. Ke wo ye paan ë Tui, ku yeku paan Bor. So na ŋicku, ke ka piɛth cän ba nyïïr ba ke bɛ lec, ke ka cï kɔ̈ɔ̈c kënë ɛn. Wɛ̈t ya cï kɔ̈ɔ̈c kënë ɛn. Bɛ̈ny Atem Ayiek Malual, yen ke raan ë pïïr wook kënë team de, man nɔŋ raan döŋ në bɛ̈n ëköölë. Mabiöör Anyaŋ, ee one of kɔc ke ëtɔ̈ në ëköölë. Luɔi wakɔ̈u, luɔi Akol Amar, yen ka bï wook në thöny nɔm, because aye cï këde. Wan, ke zaman akoor, ku jam aye jɔ piööc amääth, na bɛ bɛ̈n miäk kërë rou, ke tɛ̈däŋ ba jɔ jam arëët, wek we ca kek leec wedhie. Leec, në mɛn nam lɔ straight nɔŋ next person. Ɛn bï bɛ̈ny de Twic ladies, yen ka ba cɔɔl, yen bɛ̈ny de diäär. So bɛ̈ny Aluɛn Kɔ̈ɔ̈t, yen ka bï bɛ̈n. Yen ë dhaman juɛɛr wëët röt. Dhaman juɛɛr wëët röt nyïïr. The guest of honor of today's function, the high table, I observe the protocol, kɔc dït kake Nhialic, ku raan cï guëër ëbën, bɛ̈ny de Bor County, Garaŋ Jɔk atɔ̈ tɛ̈n, Magai Wuɔr Mabiöör. Magai, bɛ̈ny Magai Wuɔr, yïn cä recognize in your position along the Bahr el Ghazal, the chair. Adï raan ŋɔ̈ŋ de Padaŋ tɔ̈u cï bɛ̈n, ke yïn cä muɔ̈ɔ̈th, ku paan Jɔŋlei ëbɛ̈n ku ye Junub Sudan. Tui, wek aa ke lɔɔr në rin ke Tui, ku wek aa ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Tui. Ɣɛn ke raan cɔl Mabiöör Anyaŋ de Ajäŋda Kɔc. Ëmën wën cä wek piŋ, an ë mɛɛn de Tuic. Ɣɛn acïn kë ba lueel në ye köölë, alɛɛc ŋa lëu ba gäm paandan ë Tuic, cï ɣɛn kuany ba ke ŋɔ̈ɔ̈r ke run ke kerou. Ka lëu ba lueel ë wek cä ke leec, ku ɣɛn bï tɔ̈ wën ë week, kë kɔɔr paan ë Tuic bï luɔi yen, aba looi ka ye Mabiöör cï tiɛɛk ë kɔɔr en. My team, wek cä ke leec, wek cï röt ŋic represent në kɔc nïïm cï të köör yen. Malec, 3 minute akoor, ku ɣɛn, an deŋ akuma diɛn cä kuany, ku kɔc ke akën kɔc kɔ̈k ëbɛ̈n tueŋ wën tënë because of time. Ku kɔc ke aa ke piɛth, ba ke lɛ̈k week, man abï kuur, ku ye constitution aye lueel ka ye contested position, which is the head chief, ke ka ye ke sworn in ëtënë. Ku formation ye bɛ̈ny alooi according to the mandate, ayek jɔ bɛ lic empower ë raan ë legal affairs wën cï bɛ̈n ëtënë, yen ke kë cï lueel. Ke kɔc awën cï bɛ̈n ëtënë, raan ë Deputy Secretary General, ë raan cɔl Biöör Aguer ë Kuer. Biöör Aguer atɔ̈u ëtënë kenë wook. Raan ë tɔ̈u ke finance secretary ë raan cɔl Jaŋ Biöör. Jaŋ Biöör atɔ̈u kenë wook. Raan ë tɔ̈u ke deputy information ë raan cɔl Jaŋ Ayiɛi Lual. Jaŋ adhil tɔ̈u around. Ke deputy educational secretary ë raan cɔl Kuer Bol. Kuer Bol atɔ̈u kenë wook. Ë kɔckë, ku jɔ Aliu, yïk Gäräŋ Aliu, ke yen head of culture and sport, ku Jɔŋ Majök, ke deputy de. Ë kɔckë wë paan ë Tuic, acäk recognize at my capacity, ke bɛ̈nyden ye köölë. Bɛ̈ny ëtënë yïk Malual, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, ku yïn ca leec, wo cï luui apiɛth in the previous government, and I hope wo bï bɛ luui wën yïn në akuma. But the community association. So, aye community association, ke Nyandeŋ, administration nyïïr mu, raan kënë, ladhim bï kɔ̈ɔ̈c nyinde, can bï community bï kɔ̈ɔ̈c. Aluɔn ë court administration diäär ŋa mu, taban, aye powers or ë luɔi ŋa ye tei, but the main office ë ŋa tɔ̈u Mabiöör Anyaŋ da Jaŋ thïn. Kɔc ke kerou, ku cï ke tɔ̈u, ë ka cïn maktab Mabiöör, because wek aa kɔc luɔi looi, ë lon piɛth, ë nyïïr, ku diäär ke ka ye juiir we baai. Ka ya lueel, wo cïn mar, ku buku paan ë Tuic buku luöi kë cï ke ye kɔɔr. Jiɛɛr na cä ke leec, wɛ̈t ke Bor County atɔ̈u tën, ku wɛ̈t ke Duk. Paan ë Nairobi wek kɔc guɔ lɔ Duk. But ë të yïn ë wɛ̈t nɔm thïn, yïn ŋa yen kɔc nuaan. Ku raan ye raan ë wën ŋic, yï raan dɛ̈t, ke baai lɔ Duk. Wo cieŋ, wo nhiaar röt, ku ka juëc kuɔn ë ke looi wo kɔc röt. Up to this far, ke ye raan jiëëmë, ka ya lueel, ë nɔm wël kiën bän ke baai mu, aba ke jɔ bɛ lueel ë thaadɛr, ku ka lɛɛc ŋa wo bɛ dhuɔ̈k week, ku bäk ŋic ye yïŋ abï we kuum, kɔc wën kënë ke kuɛɛŋ tënë, ku raan ë paan ë Tuic bï na ya cɔɔl, buku Tuic, buku bɛ luɔi awär thaadɛr cï teek rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït acïk. An cï panɛn acä ke muɔ̈ɔ̈th, Leadership jadid lɔ nhial aca muɔ̈ɔ̈th, ku leadership wën lɔ piny aca muɔ̈ɔ̈th, muk ëtɛ̈m aa yic. An cï cabam ë Tuic tɔ̈ tɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th, an cï diäär ke Tuic aca ke muɔ̈ɔ̈th. An muɔ̈th Bor community tɔ̈ Garaŋ Jɔk, ke yen muk en aca muɔ̈ɔ̈th, ke kɔc kek cï bɛ̈n kek yen. An cï leaders ke Bahr el Ghazal cï bɛ̈n, aca kek muɔ̈ɔ̈th. So wuɔt keek ëbɛ̈n, ku jɔ kɔc kɔ̈k kuan cï guëër. An cï kɔc du community cï bɛ̈n, aca ke muɔ̈ɔ̈th, tɔ̈ kɔc ke rɛ̈ɛ̈r ke ɣɛn tëtui, Rɛɛth atɔ̈ tɛ̈n, ku Aleer atɔ̈ tɛ̈n, Dändeŋ Ayoi atɔ̈ tɛ̈n, Nyiriak atɔ̈ tɛ̈n, Nyiriak Makër atɔ̈ tɛ̈n, Akeny Mabil atɔ̈ tɛ̈n, so ku jɔ Deŋ atɔ̈ tɛ̈n, kɔc ka amuɔ̈th, amuɔ̈th week ëbɛ̈n. So, në ye köölë ke miɛt puɔ̈u arëët, cïmën ŋic yok en ë tɛ̈ɛ̈u nhial ë bäny ë Twic East community in Nairobi. So, congratulations, Mabior Anyaŋ, yïn ca muɔ̈ɔ̈th wek team du, ku yïn ca leec arëët. So, ke minute bï thök, so, ka ya lueel dhuëëŋ looi ye köölë, ee dhuëëŋ ë cabab, ee dhuëëŋdun ke wek cabab ë Twic East, ku jɔ kɔc cak ke cɔɔl kɔc cieŋ ë week. So kënë aye wok ë nhiaar, bäk luui tök kekë Mabiöör, bï naŋ ë cooperation, agokï luɔiduön bäk looi, ago dhil la tueŋ apiɛth. So ku cï Mabiöör abï luui kekë week, na cɔk naŋ raan nɔŋ kë thïn tök en yen wun thɛɛr, ke yen ë kööl abï luui ke bɛ̈ny, acï bï luui ke raan awën jɔ be tök ke nɔŋ këdun thïn tök kɛmku wek yen aliu kënë. So yen ë raandu, ku abï piŋ, lɔ tën yen na nɔŋ kë looi, ke lɔ tën yen ku du diɛɛr, ku du riɔ̈ɔ̈c tëde yen. So dɛ̈ŋ lë ba lueel, ke we cabab. So bɛ̈nda tääuda Nairobi tɛ̈n aŋicku, ë thukul yen ë bï kɔc juëc, kënë ë luɔida ke we cabab. So kuɛny ɣok ke thukulda cök, agut cï dhaman bï raan dhuk ciëën bï kɔ̈k kek juëc bï ke bɛ la looi. So, ë kɔc ku akak. So, ba cieŋ wek keek ba ke mat yic, ku ba ke rëër in harmony. So, wo ŋic ye kaŋ wo bäny, ke bäny riɔ̈ɔ̈k aŋicku mostly. So, a division among yourself, and then ku jɔ TikTok mostly. So, lastly, ɛn cï bï jam arëët, yïn Mabiöör interest pan Twic kan. So, kë ban thök, so, your office alë ba support. So, 10,000 alë ba nyaŋ thïn. Ku thank you, ɛn ë Magai Wuɔr Mabiöör, ɛn ë chairman of the community in Nairobi. Thank you. Kënë Aguil Majök, yïn ka döt thiëëc cieŋ ëlan Arsenal. Ku kɔ̈k atɔ̈ kënë ɣɛn tïn ɛn Kuir Ajäŋ. Raan kënë akɔɔr buk kuɔny. Bï ke tɔ̈, kë tɔ̈ nyithic, bï tääu buŋ tökic, ku cï ya kueen, aril wek kɔc kuɔ. Ku raan kënë, ku cï nhom de liɛuic, bï kɔc kɔ̈k kueen, ke them ku raak, ku bäk tïŋ kë tɔ̈ nyithic rin, we bäny, ë buŋ aye ɣaac, alip abac, lim ë paanë. Aye, ca wën kɔc wiɛɛn, cɔk kɔc riɛi, ɛn a lëu thïn a nɛ̈k dïl aŋɔ̈th ba tuɛɛnda juur. Panda yuel alawic, yɔp alaw, panda alawic, piny de wɛ̈t ajiɛɛk, piny de jak amɔt, panda jak pur ayuel, ke bäny ajak ke, ku wä nuan panda. Aye, ca wën kɔc wiɛɛn, cɔk kɔc riɛi, ɛn a lëu thïn a nɛ̈k dïl aŋɔ̈th ba tuɛɛnda juur. Panda yuel alawic, yɔp alaw, panda alawic, piny de wɛ̈t ajiɛɛk, piny de jak amɔt, panda jak pur ayuel, ke bäny ajak ke, ku wä nuan panda në Jɔŋlei. Piny ë tui, piny ë Bor, aruai wɔ, piny ë thiaŋ ë piu wïïr, aruai wɔ Nhialic, jɔŋ yen miëth nyin. Toc atem kuel, wal ya diu, panda yueni. Jɔŋ dït aruai ke yac, piny ë tui, piny ë Bor, aruai wɔ, piny ë thiaŋ ë piu wïïr, aruai wɔ Nhialic, jɔŋ yen miëth nyin. Toc atem kuel, wal ya diu, panda paan da yuëndït. Yɔm dït aruai ke yäc, piny ë Tui, piny ë Bor aruai ke wɔ, piny ë thiäŋ ë pïu wïïr aruai wɔ Nhialic, yɔm yen ë miëth nyin. Toc atem kuën, wɔ liac ë miu paan da yuëndït. Yɔm dït aruai ke yäc. Ayeny bɛ̈ny leec, ku bɛ̈ɛ̈r mɔ̈ɔ̈th, Nhialic Deŋ da buŋ mɔ̈ɔ̈th, kë cïn ayen paan aniak, kë cï thiäŋ ë miëth nyin. Acie col, acie nïïm, acie ɣä tak miëth ë miaaudu, ku kë ba jam thëëi, bɛ̈ny ë leŋ yeth. Dɔm de yï kek acï nyaŋ, an, mɛnh ë bɛ̈ny cï wulä. Ayeny bɛ̈ny leec, ku bɛ̈ɛ̈r mɔ̈ɔ̈th, Nhialic Deŋ da buŋ mɔ̈ɔ̈th, kë cïn ayen paan aniak, kë cï thiäŋ ë miëth nyin. Acie col, acie nïïm, acie ɣä tak miëth ë miaaudu, ku kë ba jam thëëi, bɛ̈ny ë leŋ yeth. Dɔm de yï kek acï nyaŋ, an, mɛnh ë bɛ̈ny cï wulä. Piny ë Tui, piny ë Bor aruai ke wɔ, piny ë thiäŋ ë pïu wïïr aruai wɔ Nhialic, yɔm yen ë miëth nyin. Toc atem kuën, wɔ liac ë miu paan da yuëndït. Yɔm dït aruai ke yäc, piny ë Tui, piny ë Bor aruai ke wɔ, piny ë thiäŋ ë pïu wïïr aruai wɔ Nhialic, yɔm yen ë miëth nyin. Toc atem kuën, wɔ liac ë miu paan da yuëndït. Yɔm dït aruai ke yäc, piny ë Tui, piny ë Bor aruai ke wɔ, piny ë thiäŋ ë pïu wïïr aruai wɔ Nhialic, yɔm yen ë miëth nyin. Toc atem kuën, wɔ liac ë miu paan da yuëndït. Yɔm dït aruai ke yäc. Aye, jawar ya rab ɣet piny mec, ya rab ɣet juk adï piu kërë baai. Jɔ piny wek, jɔ toc wek, jɔ wɛc cök wek. Aye, jawar ya rab ɣet piny mec, ya rab ɣet juk adï piu kërë baai. Jɔ piny wek, jɔ toc wek, jɔ wɛc cök wek thiäŋ lɛi. Ke thok ma biur agul ku jorit, thiam thiam ŋorɔ dɔŋ de cir. Wɛ̈t ya mon bï nyin Deŋ de Bol, toc aruai raan. Wɛ̈t ma kuën rɔu atɔ̈u thïn ke nyaŋ lual. Gɔl bä kuac bï kuac jabä kër. Le kut a jɔu röl. Nyin dak ka wany cie lai. Ke thok ma biur agul ku jorit, thiam thiam ŋorɔ dɔŋ de cir. Wɛ̈t ya mon bï nyin Deŋ de Bol, toc aruai raan. Wɛ̈t ma kuën rɔu atɔ̈u thïn. Sister Dama Koi Bär. An cï woi arëët tɛ̈n, aca dhil ye runi. Ku ye dhil dhil ya. Aca ke lɛ̈k yen ka ke cän wei. An kɔn raan dɔm wocin. Wun bɛ̈ny. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Leadership nyïïr ke tui Nairobi. Yen ka dɔm wecin wɛ̈t amɛthkë. Good. Nyan cï rial beek ë tui ëbën. Ë tiŋ pɛɛi ɣap, ë tiŋ pɛɛi ɣap. Naŋ köŋ ŋoot ke liu. Na yïn ya ke jak looi wɛ̈i ya. Congratulations wë nyïïr. Nyan cï rial beek luɔi duɔ̈p piɛth arëët, Nhialic kenë week. Ëmɛnë, wën ɛn cï Bor County aca cɔɔl bï nɛn raan bɔ̈ ke bɛ̈ny aliu. I will delegate this position. Ee kaman de Bor County ku ke kamanda, ee cɔl Daniel Riaŋ Mac, abɔ̈ baŋ de Canada, ku arɛ̈ɛ̈r kenë wook ëtënë. Ku yïn state ben wo nyin këdäŋ aya, ku ka ye jiëër ɛn puɔn piɛth arëët, ee ka buk ku yiën purtha kënë. Bɛ̈ny Daniel Riak, yï cuk loor. Ee yen, thank you. Paan ë Tuic cï guiir ëköölë. Kë tueŋ, congratulation yen ka ba lɛ akutnhom cï kuany. Congratulation, Bɛ̈ny Mabiöör ku team du. Rin cï ka käk nhiaar, ɛn ë cɔl Daniel Riöŋ Mac. Ɛn ë cïn nyin, so ka ca ba ke looi ke cï ki, ɛn ë bɛ̈ny ya dɛ̈t të bɛ̈ɛ̈i ɛn thïn, ɛn ë bɛ̈ny Bor community lɔŋ Canada. Ku na ca bɛ̈n të cïn bääny man nɔm thïn, ke tɛk naŋ kë thiin ë bääny ca yöö të tää ɛn thïn, lɛ ba juak, käk bääny luel ke yiic. Ka ca bï a wël ke rou bɛc ka ba ke cɔɔc cï ke. Kë tueŋ ba lɛ yïn, yïn Bɛ̈ny Mabiöör. Aye lueel a bɛ̈ny tim athuɔɔr. Tɔŋ kɔc nyic en. Bɛ̈ny yen ka yen raan ëbɛ̈n naŋ këden cie riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u ke cï thiääk kënë Bɛ̈ny Mabiöör, aye bɛ̈n ku nyiiny yen. So kënë ba mun nɔm ya. Ee bɛ̈ny tim da tuɔɔr. Këde rou, lɛ ba juäc yïn, jɔl a kɔc paan ë Tuic kedhie, ee ke cɔl cieŋ. Bɛ̈ny ku ca kuany, ke ka ye luɔi, acan bï luɔi. So aya dhiɛl ŋɔ̈ɔ̈th, ke we wedhie we kɔc ë guiëër tënë, anaŋ kë yak dhiɛl kɔɔr cïk na dɛk bï bɛ̈nyduɔn bï luɔi week. Ee kënë akɔɔr ben week bɛ̈nyduɔn ba support. En ke wɛ̈tdiɛn ë rou kënë. Wël piɛth aake lueel ë nhial. Naŋ kɔc cie lueel nhial cïk na dɛ̈, internet cïn ben community aa ciɛɛŋ thïn, ee wɛ̈r löŋ kënë. Luɔi ke ye paan, ke ye community duɔ̈n de Nairobi kɔɔr yen yak looi, ku acie ke ye internet lueel. Ya yök ee wɛ̈r thiek ke arëët kënë. Ba ye kɔɔr bï ciɛɛŋ tueŋ wek kɔc kuɔ. Ku tɔŋ ɛn a tïŋ internet të baai lɔ ke dhuk ciëën amääth. Man thiɔ̈ɔ̈c yen, märkuɔ ku nyïïr akëckuɔ cïn ke bɛ̈n tënë, acï dhëŋ arëët. Ku acï bɛ tuɔl ke luel adhëŋ cïn ke dhëŋ cï a wac. Ee kënë aya tïŋ ee ciɛɛŋ ciëën baai kënë, ba kɔɔr bï ciɛɛŋ tueŋ. Na bï baai bï ciɛɛŋ ciëën, ke kɔc aa bï dhuk ciëën, abï kɔc aa cieŋ ë biɔŋ. Ku aca tïŋ, aca tïŋ ke yen të ben baai lɔ thïn kënë. Ca kë röt cɔl lääu, ku yuk röt support, acan wɔ kɔɔr buk lui advance amääth. Yen wël ca ba cɔc cek, maktamdu aca support on behalf the Bor community Canada, aca support a 15 ke Kenya. We ca ke leec, Nhialic kenë wek. We paan ë Tuic, anɔŋ company cɔl One. Hello. We diäär ke Tuic, we kɔɔr wak lɔ bï, wek aa bɛ̈n. Amin, amin, amin. Thank you, Mariar Jana Award. Now, anɔŋ company cɔl One Fly Africa, aye raan yen aye lueel company kënë, yen ë kɔc lɛɛr South Sudan, ë wëu lit diääk, ku ke kɔc them ë wɛ̈ɛ̈l ë corona. Akɔɔr buk kɔc kuɔ kuɔny, So, atɔ̈ tënë, aye cɔl Miss Jessica Achol, a travel consultant. So, lë bäk yï të nɔŋ Diane. We cä ke congratulate. Akuɔ̈c mɛn ba jam, an ya piɛc bɛ̈n, but anɔŋ kɔc ke cï wok ke lui communicate ke ke lëu ɛn kënë. So adhil ke ŋic mɛn ba bɛ̈n. So tɛ̈dɛ rin cïn ɛn cɔɔl. So we cä ke leec, ë opportunity ba kɔc muɔ̈ɔ̈th kedhie, we cä ke muɔ̈ɔ̈th arëët kɔc cä. Kɔc dït kakë Nhialic, we cä ke tïŋ tënë ëbɛ̈n, kɔc juëc ŋiɛc keek, ku kɔc kuöckë. We paan ë Tuic, ku kamaankun, an cï bï jam arëët, on behalf of kamaan cï mɔ̈n cɔl ɛn nyin kamaan, ke yen, we cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, ye ŋɛk ye dɔm cin, ku yen ke muɔ̈ɔ̈th akën. Tënë raan kuc ɛn, rin kë ka wën cï ke lueel, ɛn ë mɛnhë Tuic, ku yɛn rɛ̈ɛ̈r United States of America. But an cï piac bɛ bɛ̈n wään tën ku cath määth tën. So, ɛn ë Tuic, ku yïn, gäk ku gäk ë Tuic. Ka bä ke Tuic ŋic, ye mïth ke tïŋ ke Tuic, ke tɔ̈ primary school. Ke kɔc ke dït cï kak looi. Ka bä ke ŋic ater mïth ke Tuic, rɛ̈ɛ̈r bɛ̈n ke nyïïr ke kun yic man pol ke tënë. Ku kɔc rɛ̈ɛ̈r ë ɣän ke ruääi, kënë aka bä ke South Sudan oyee. Thank you so much. Raan in kac wën nïm tën, ee cɔl Governor Maŋɔ̈dït Lual Liai from Twic Mayardit. Yɛn, an cï jäl Twic Mayardit, ba bɛ̈n Twic, because of a very wonderful thing that is taking place today. I have come because of the new leadership. I was invited, the community was invited. So, on behalf of Twic Mayardit leadership in Nairobi, Twic Mayardit community in Nairobi, and Twic Mayardit even back at home and wherever we are, we say congratulations to the new leadership. We welcome you, and we are here to support each other. Twic is just the same spelling, so I think this is a great time for us to work together, to bring this community together, because de thoŋ dɛ̈t ye kuc kuany yic, ee lueel la, maybe a Twic Bor or Twic, no, Twic etök. Wok aa Twic töŋ en. So, we are one people, and my message to this community is that today I'm a very humble person to stand before you. I'm here because of the community, it's not by my power, and because I respect the community that brought me to this leadership, and I respect the community that have invited my community today. I'm here to say that we need peace, and the peace that we need, acïn dɛ̈t wok en ayɔ̈k thïn, awok, we are the peace ourselves. So we need to unite ourselves, and the more we unite ourselves, we are able to do great things together. To the new leadership, my brother, Comrade Chairman, with your team, the challenges in the leadership, I will not tell you because you have been serving and you know them. So come with your team very much prepared, because leadership is not a comfort zone. That is a reality, it's never a comfort zone. And because of that, I urge you with your team to hold your hand together, serve this great community, because it is a community that have a history in South Sudan, and is a community that is still be recording a lot of, breaking a lot of record in terms of everything that is needed to be done academically and socially. You guys are known for great things. You are very wise people, very intelligent people, very hardworking people. So we need, and we are actually learning from you. There was a joke that was taking place on social media, I think yesterday or the day before yesterday. Somebody was saying that if you throw a stone to Warrap, you will hit a cow. But if you throw a stone to Bor, you will hit a PhD holder. So, it is a very good joke. It is a very good joke. So, we want to learn from these PhD holders. So please hold our hand, and we will maybe in 1 year or after 2 years, if you throw that stone again to Warrap, you might also hit the same PhD that we can hit. Good. My last message will actually go to our government because they are here being represented by our diplomat, Ambassador Kur Garang. Bɛ̈ny, first of all, aba lueel, embassy have done a great job for the years, because now ciɛɛŋda ku ciɛɛŋ baai tɛ̈n, adek ka cï röt waar thïn. So ciɛɛŋ alak apiɛth. And for that reason, yeku lueel la, ke wo shabab, ke wo communities, that ciɛɛŋ cak bɛ̈ɛ̈i between country rëër wok thïn ku country da, awïc ku also bï röt looi kɛmkua, ke wo South Sudanese. Because Iyo, wum Alual Maŋar, wum dɔm lëp, dɔm lëp, dɔm lëp Maŋar kɛm ke dhiɔlɛ. Ka tïŋ cï many ayiŋ, ku cie many ayiŋ, wula jɔ. Iyo, wum Alual Maŋar, wum dɔm lëp Maŋar kɛm ke dhiɔlɛ. Ka tïŋ cï many ayiŋ, ku cie many ayiŋ, wula jɔ. Iyo, wum Alual Maŋar, wum dɔm lëp, dɔm lëp, dɔm lëp Maŋar kɛm ke dhiɔlɛ. Ka tïŋ cï many ayiŋ, ku cie many ayiŋ, wula jɔ. Ajuɔŋ tïŋ meth, ajuɔŋ bän ëbɛ̈n, ajuɔŋ bän tui ëbɛ̈n, ajuɔŋ bän bï Bor, ajuɔŋ bän waja, ajuɔŋ bän. Yen adoi man, ɛn ya man buɔk, ɛn ya doi nhial de cï piny nɛŋ awam mor keriɔc. Woi, ya joi ke ka de cieŋ. Ɛn ya doi man, ɛn ya man buɔk, ɛn ya doi nhial de cï piny nɛŋ awam mor keriɔc. Woi, ya joi ke ka de cieŋ. Wël aluel Panyaŋ, wël aluel wun thou de cï piny nɛŋ awam mor keriɔc. Woi, ya joi ke ka de cieŋ. O cieŋ piny rial wun anyar ku kɔr abuŋ de meruɔn. Waŋ thɔn wun juɔr manyde wun yɔr wur jilec. Ariɔc amac piny cuer ku mac lɔŋ ajaŋ ke cï wo thɔn diɛn Mabior. Woi, ya joi ke ka de cieŋ ye. De cieŋ ye, ba yu joi ke ka de cieŋ ye. Man liŋ aca lec, wundït aca lec. Dɛn wan cï kïr akïn ca da thok weŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔ̈k wërin liu wën bï kï jany tony akɔ̈l. Iyo, wundä ye, man liŋ aca lec, wundït aca lec. Dɛn wan cï kïr akïn ca da thok weŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔ̈k wërin liu wën bï kï jany tony akɔ̈l. Iyo, wundä ye, man liŋ aca lec, wundït aca lec. Dɛn wan cï kïr akïn ca da thok weŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔ̈k wërin liu wën bï kï jany tony akɔ̈l yɔ. Makuɛth akën yal tony, tony wa makuɛth akën yal. Ëlä magun riny na rin ya de tek akɔ̈l yɔ. Makuɛth akën yal tony, tony wa makuɛth akën yal. Ëlä magun riny na rin ya de tek akɔ̈l yɔ. Makuɛth akën yal tony, tony wa makuɛth akën yal. Ëlä diu, diu, diu. Adiu diu aŋäi wun a wɔ jɛ riit cökï. Othöŋ de ajuɔŋ. Oh, lɔ cɔt, cɔt, cɔt. Adiu diu aŋäi wun a wɔ jɛ riit cökï. Othöŋ de ajuɔŋ. Jɛ dɔ de thok wä kuur bil nyaŋ. Wee ma tɔŋ aka. Aŋa jɛ jɛ riit cï raan diɛu kuɔ cï wël cï riɛl kuɔ cï na lur piny de wär. Ke ya nhiaari në jɔŋ nɔm. Wɛ̈t ɣɔn dï lual bï lueel, wɛ̈t kɔ̈k ka dhiaany ke mɔ̈ɔ̈r nɔmdiɛ̈. Wɛ̈t ɣɔn dï ajaŋ lueel. O jajaŋ lueel, ë wun däŋ kuɛth ya woi. Të la cɛɛt, wɛ̈t kɔ̈k col bï, wo kuɛth ë ca thok wo ye pïïr ë raan cï rial. Të la cɛɛn ke la gɔ̈k, wo ye pial wo raan cï nïn piɛth nhiaar wën. Oi, wunda, wunda lual ajök bï lɔ cï raan ye jɔl ke ŋɔl yeth. Wun ye lual bï raan ye jɔl rin gaŋaai. Raan dɔi wo pa wunda ku paan maŋ la kariëc. Adun de lual bï raan ye jɔl rin ka wulian kua. Raan dɔi wo pa wunda ku paan maŋ la kariëc. Yen abï ya thiëk pa keda ye. Yen abï cï raan kuɛn ayï. Raan wan de du jɔl yam thiëk. Abï ya thiëk pa keda ye. Yen abï cï raan kuɛn ayï. Raan wan de du jɔl yam thiëk. Ë jɔn awuda ye dhom num nyan adhuɛŋ wën cï kɔc kuane. Bere wa yek nyïïn ba kuat bɛ jɔ. Bere wa yek nyïïn ba kuat bɛ jɔ. Bere wa yek nyïïn ba kuat bɛ jɔ. tïŋ anyin, cïn de winy bï wä dui ma nyan bä ker cï lɔ. Bï an acï kɔc kuɔne, bërë wä ayäk nyïïr ë bä kuat bɛ jɔ dui. Tïŋ anyin, cïn de winy bï wä dui ma nyan bä ker cï lɔ. Oh, ya budi wa un nhiar wute. Jɔla ya pieth guɛn ma. Oh, ya budi wa un nhiar yɔla. Jɔla ya pieth guɛn ma. Oh, ya budi wa un nhiar wute. Jɔla ya pieth guɛn ma. Dɔŋ ni ka thoŋ ma ger. Ya thoŋ ja pieth guɛn jɔla ya thoŋ. Dɔŋ ni ka thoŋ ma ger. Ya thoŋ ja pieth guɛn jɔla ya thoŋ. Dɔŋ ni ka thoŋ ma ger. Ya thoŋ ja pieth guɛn jɔla ya thoŋ. Ŋe wun a yïk, maluk ë wɔ cë der aɣerë. Awudia Maria. Ŋe wun a yïk, maluk ë wɔ cë der aɣerë. Awudia Maria. Ŋe wun a yïk, maluk ë wɔ cë der aɣerë. Awudia Maria. Wun ë bol ïr acë der. Wek nhiaar kek arëët markuɔ, ë luɔi piɛth kënë. Cï kɔc cɔɔl, ai we mɔ̈ɔ̈th, ku ka cuk ke loor të cï ke bɛ̈n, ba leec time acï thök. Wok ke cä thööc, Diamond acuk cɔɔl, ku ayek lueel mabruk Mabiör Anyaŋ, wot gäc kërë yïn, ku wɔ thɔ̈ɔ̈c yen ke jiran kërë yïn. Acuk ke leec arëët, ayek lueel wok kääc leadership du, akë cuk ke cɔɔl. Bäny, wo lec president de mïth ke thukul, ee cɔl Kuir Mayen Kuir, atɔ̈ kënë wok ëtënë, aye lueel Mabiör Anyaŋ akuma duɔl lɔ tueŋ apiɛth, ku yen ke muthul mïth, bäny acï cin dhaman däŋ, akuma duɔl cuk lɔ rëët, we recognize your presence. Aye ŋot ke lueel ya lueel, danë ŋö dhuɔ̈n kɔɔr ba tuɔɔc South Sudan. Ke woi wëu ayok ke tuɔɔc dollar, ayok ke tuɔɔc guöl yäär, ayok ke tuɔɔc Mangala. Ayok ke tuɔɔc kɔɔr yiŋ ëthïn ayek cï kat, ku ka yek dɔm ke dollar. Ë dhaman tök ëbɛ̈n. Ke raan ba cɔl ëmɛn, ë raan muk Apadaŋ, ë bɛ̈ny thïn, Athiëŋ Abui. Ku ba kɔn looi nɔn bɛ̈n kɔc dït wën cï bɛ̈n ëkööl wek cä kek yök, ku wek cä kek muɔ̈ɔ̈th apɛi. Acan zaman dɔ̈k akoor, ku cïn ke gɛ̈k këdït bä juak thïn, ke ke thun thun ë path ënë baai. Yen ënë cɔl Athiëŋ Mayen Mayɔm, ama Athiëŋ Abui Ayɔm. Yen ë Secretary General bita Ruweng Association, or let me say Ruweng Administrative Area in Nairobi. Bɛ̈nydiɛn aliu ëköölë. Ade të tɔ̈u en thïn, ku acan tooc, ku lueel ë man cï wok cɔl, lon diäk ë Tuic kï lɔ, ku la lɛ̈k keek kë tɔ̈u ke wok. Ke nɔn thiin ë thun en ban wek thɔn, acïn jam dït ba tääu thïn apɛi, ɣok jɔ bɛ̈n ŋot kɔc jam ë ka kɔ̈k pei ë la miäk. Ku ye bäny cï kek tääu ëköölë, ë piath, bäk ŋic that bäny wän jël kën ade ka ke cï ke gɔl, bï ke gɔl ë luɔi. Ku na de, ja kek la thöl nïm dït, thöl kek luɔi. Na ye project bï school en cï tääu piny wään, ke kïc thok luɔi, zaman dun cï kënë, jak luk thöl, ago mïth ke Tuic, ago ke nïm de school. Të den school cä luɔi plan wën thɛɛr. Të liu en, ke jak luɔi ëköölë. Second to it, ku ye leadership cï bɛ̈n, wek ye kɔc kum baai, wek kum kɔc dït agök, wek kum mïth rakaŋ. Ku na kum ke ke kɔc diäk ke bɛ̈n, ke yak ŋic të cä wek tɔ̈u ke wek yak akuma, ke ŋic cä de kɔc dït ke tɔ̈u tënë. Ku pul kɔc dït ade knowledge. Ku na kër ban jɔl anyuc kënë, ë paan Tuic ëthën ka ba lec. Wek de nïm ciɛŋdï, ciɛŋdï kɔc yen dɔk. Aman can bɛ̈n ëköölë, an cï kɔc ë kakun yic ke rou. Pan en tïŋ, wek cï nïm de ciɛŋdï, ku ciɛŋdï ke ciɛŋ ë kɔc röt baai tök. Aman yɛn a raan Apadaŋ, aba jɔ bɛ̈n alë kɔc ke Apadaŋ. Të den kë Apadaŋ la looi, ke Tuic acï bï ya döŋ wei, because wek cï a kɔc kuɔ. Alɛɛc dït abuk abï rɔt dhuɔ̈k week, muktabdun aba jɔ tïŋ ëlë. Acä bï lueel kë ba gääm nɔn thiinë, kë tɔ̈u kek yɛn aba jɔ ŋot kë lɛ̈k wek. Thank you. Cuk leec. ë cɔl Garaŋ Mabiöör Wuɔl. Ë bɛ̈nydït arëët ë mɛnh Awil, ë mɛnh cï pïïr arëët, ku ka kääc kenë kɔc kɔ̈k, acuk loor bï bɛ̈n, bï këde bï bɛ lueel, bä akuma jadid bï bɛ̈n wɛɛi. Garaŋ Mabiöör ku acie Garaŋ daŋ wään, yen ë bɛ̈ny ë South Sudan, ë Garaŋ daŋ tɔ̈ piny wään. Thank you, Mister MC. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. God is good. And all the time. Our chief guest, Kur Garang, Minister of Plenipotentiary in the Embassy of the Republic of South Sudan, church leaders present, community leaders, student leadership led by my brother, Kuir Mayan Kuir, other communities, association leadership available, women leaderships, Nyan Cïdë Rial Bek, wek wämäth acie ku nyïïr aka cï bɛ̈n ya köl, wek aya muɔ̈ɔ̈th rin Twic East community. Wek aya bɛ̈n bï muɔ̈ɔ̈th rin Bahr el Ghazal Association in Kenya. Raan jam wën nhïïm, aa raan cɔl Garaŋ Wol Mabiöör. Ayɛn ë bɛ̈ny Bahr el Ghazal in Kenya. Alë kuat të lueel thoŋ English. A person that identify himself or herself with the roots of his culture is the person that knows his true identity. I was so happy today by the joke our MC said here that we are taking away Twic Mayardit from Bahr el Ghazal. I permit you because they are people and they are our people, we are one people. Mangodi, go and contest in Twic East, you are free to go. Now, I'm a man of so much actions, my words are always very few. I would like to congratulate Twic East community. The results we are celebrating today, they are not the new leadership making. It is not the work of Electoral Commission. It is not the work of outgoing leadership. It is because Twic East community is a community that knows what democracy is. It is a community that knows what it is to stay peacefully and coexisting as a loving partners. May you clap for yourself, Twic community. We appreciate you for whatever you have done. May God bless you that you do other bigger elections. To be precise, a man comes to the stage and says, "I'm not going to say many words," but they end up spending. My words are indeed going to be few. Allow me to congratulate the new leader, and we will celebrate the next leadership that you will bring in the next 2 years. To Twic community in particular, thank you so much on behalf of Bahr el Ghazal for inviting us. We are so grateful. Allow me to recognize one community member that is with me. I believe by protocol, he will not have a chance to say anything after I speak. William Yeo, chairperson of Wul community, may you wave to your people. Marco Dut Kuol is with me. May you please wave to your people. And the rest of the members from Bahr el Ghazal that are here that may not be on the high table, thank you so much for embracing the love. This is the kind of unity we need back in South Sudan. To any region, the losses that you have incurred, do not narrow them to the losses of Twic East. It is a loss for South Sudan. I believe, by facts, the person that we lost some few months, weeks ago, is an artist. An artist is not owned by anyone. It is a universal personality. Whatever has happened, we are crying with you, and may God comfort you. I would like to end my words here by the fact that we came to support the leadership. It is not just by material hand. Pan cɔl Kenya. Anëŋ ë yun de Tuic në Juba. Atɔ̈ representative acï bɛ̈n kënë të nɔŋ wook ëtënë. Ë cɔl Yac, Jany Atiɔm Yac. Yï cuk loor mɛnh baai, ë bäny pïïr looi tënë, ku acï cïn ë fursa malec, ë cï awa kɔ̈u, as you can see. Ë tɔ̈ yï thïn, ë yï cuk loor ba rɔt jɔt, kë Tuic bï ŋën. Thank you. Yï cuk loor. Yen atɔ̈u ë bäny de Juba yic. Jal ë community, aye lueel ë Tuic ku tuɛny den thïn ke wo tuɛny. Yen acï bäny acï bɛ̈n tënë, ku ka ye lueel bäny de Mabiöör Anyaŋ, kɛn ka tɔ̈ wudun yen aye la lueel ka de Bor County ke ɣɛn ke kɔn tɔ̈ wudun cïn tënë. Yïn ca muɔ̈k arëët, mabruk ba bäny apiɛth yïn ca loor. Ku bï a jiɛɛr ɛn piɛth ë thiɔ̈k, arëët Bor County jɔl adeer. Aye ba läk ma bï. Thank you so much. Yïn cuk loor arëët, yïn jiɛɛr ɛn piɛth arëët. Ëmɛnë, Ruweng leadership. Community de Junub Sudan, mïthkuɔn cï bɛ̈n ke Bahr el Ghazal, nɔŋ Tuic ku Madiŋ Awil, aa kɔc kuɔ kedhie. Wo ë paan tök ëbɛ̈n mɛnh tök ë jam wën, ë kɔc ke Luan Aliɛi. Wo ë kɔc ke Adɛ̈ɛ̈p de Liɛi, wo ya Awulian. Nhialic kenë week. Raan wën lɔ biic, ë bɛ̈ny de Tuic, yïn ca leec arëët ë jamdu. Ku yï Mabiöör. Mony dït wën bï wën pïu yiic, yï ke Luan wut aye nyuɔɔth. Ye tɔ̈n ya piɔ̈u kuc raan, go nyïïn tɛ̈ɛ̈u raan, aliam jɔ ruai wɔ luɔi Tuic ciɛɛr ɛn jɔŋ nɔ̈k, ku na wun manyïïn, ke man jɔŋ nɔ̈k. Mony dït wën bï wek pïu yiic, yï ke Luan wut aye nyuɔɔth. Këdiɛ̈ tɔ̈n ya piɔ̈u kuc raan, go nyïïn tɛ̈ɛ̈u raan, aliam jɔ ruai wɔ luɔi Tuic ciɛɛr ɛn jɔŋ nɔ̈k, ku na wun manyïïn, wundɛn wën cɔn ŋɔ̈th göl atɔ̈. Wundɛn cï rɔt ŋɔ̈th wɛ̈ŋ ya, wɔ cï rɔt bei cï rɔt löny nhial, maŋa jal a wun ë. Acï guɔ rɔɔc ku laŋ maŋök, aguɔ cek laŋ rɔɔc bei. Wun wäär cï rɔt na rëk akït kɛn maŋa, thor adït gɔc. Piny dï wɔ cɔu wɔ ca cup dhiɔp. Amiɔɔr abä lɔ̈m dhöŋ ye raan lɔ̈m jam ya laar wɔ ke ruɔɔc. Mama ja. Yïn ca leec pananda, ku ye pananda Tuic, ku ye panan Bor ëbɛ̈n, acïn të cäk nyääŋ piny, panda Bor, we cak leec arëët. Këriëëc ëbɛ̈n ee piath, ye dhëëŋ apiɛth, ye wɛ̈t ë Nhialic apiɛth, ye këpiɛth bï raan looi apiɛth. Yen we cak leec arëët. Mabiöör Anyaŋ, bäny, ku muk en, ka ye thany Nhialic. Acan Nhialic yen ke raan nyuɔ̈th kueer në kë cï Yecu Kërtho cïn e lueel, ku lueel ɛn ë kueer, ɛn ë yic, ɛn ë pïïr. Ee kakë ku tääu keek tueŋ, ke yïn yïn bï la tueŋ arëët, ku Tuic abä matic, ku Tuic ee jur piɛth, Bor ëbɛ̈n apiɛth. So ŋɔɔrdun aca nhiaar, we diäär, Nhialic kenë week, luɔi luɔi kɔc kedhie, kɔc tɔ̈ ë Kenya tënë, Nhialic kenë week. Nhialic ke week, we nyïïr ke Tuic, cï lɔ në jur kɔ̈k keek, ku lakë bɛ̈n, ku yakë Tuic, yakë bɛ̈n bɛ̈n kony. Ee këpiɛth arëët, ë ya Bɛ̈nydït ya tɔ̈ kenë week. Ë ya bï Nhialic we thiëëc ke we ye Tuic, ë ya bï Nhialic we thiëëc ke we ye Bor, ë ya bï Nhialic we thiëëc ke we ye Junub Thudan. Haleluya! We cak leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thank you, Mama, yïn cuk loor. Ë të jɔ we la thiëënë tënë, ya ke jɔ wɔɔc, atɔ̈ tëtï, ë cɔl Alakiir Ajaŋ Deŋ. acï riɛɛc liɛu tëtï, akën atek alë ke promote. Wo, Aguën ë Gërëŋ ë Yuöt aye lueel Mabiör Anyaŋ, akumadu aca loor 10,000 ke Kenya. Ye lueel, mabruk, bänydu apiɛth arëët, aba bï gɔl, wo bï lɔ tueŋ ëtök. Gërëŋ ë Jɔŋ Ajak acï jɔ bɛ̈n mɛn thiin thiɔ̈u, ke bɛ̈ny ë Bor County. Yïn cuk loor mɛnh baai, yïn jiɛt ɛn piɛth, balamdu acuk piŋ. Thank you so much, yïn ca leec. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Maktam de bɛ̈ny Mabiöör, aca yiɛ̈n yic 2,000. Nhialic ke leec. Leec mama. Ee yen, thank you so much. Ëmënë, ë guest of honor abï cɔɔl, ku na bï a jɔ cɔɔl, ku wo cɔl artist, bïk bɛ̈n, ku bïk guest of honor bɛ̈n ca cɔl. Ku week akɔc akën bɛ̈n, de Maŋuak acï bɛ̈n, yï cuk loor arëët. Ku time acï lɔ, ë nyin kënë abuk yen ya Tem Biöör, de ke guest of honor, bïk loor. Thank you so much. DJ. Ka DJ. Man cïn a raan tök ë döŋ yïn paan ë Tuic. Ke yen bï wɛ̈tdu jɔ guur, kɔc aa jɔn aya. Deŋ Maŋuak, ee piny de Deŋ Maŋuak ëkën. Wo kɔc ke Junub Thudan. Wo ke piac jɔn ë kun wään yï Deŋ. Yï lɔ bɛ̈n, ba den tök ba bɛ tääu. Can bï kɔc ku bïk ŋeem adäŋ. Në wɛ̈t ë ba lueel. Dɛ̈t bän, Deŋ Maŋuak jɔ tit, wɛ̈t ë aja riɛny. Panɛn ake acie jam aikë. So man ë guɔ yen jamda. Cuku confirm kënë të cä wee nyin tei. Thank you. Ai, din tök, din tök ka bɛ tääu në wut bï, ku bï guest of honor bɛ röt jɔt. Kë jɔt rɔt looi kï ya tit Deŋ Maŋuak, we paan ë Tuic. Wään an cï lɔ Barkadhal. Ë pen tueŋ wään rɛ̈u wok ë diɛ̈r lɔ̈ɔ̈r tën. Awään ajël a Barkadhal. Awään alɔk, Makuëi la bɛ̈i. Kë lɛ̈k wek akï, käŋ aa röt caan ë run ke diäk, ka ke looi keek ë Junub Thudan. Ku tök akënë maar thïn. Ee riääk, yeŋö talimat ke yeŋö ke thiɔ̈k? Yeŋö raan piŋ talimat ke yeŋö raan piŋ? Aye lɔ ku yam kënë, ku yam kënë. Raan lɔ riääk cök, ee raan jɔ development ŋe jɔ bɛ̈n tɛ̈n. Yeŋa ye paan ë Tuic ŋa ye juɔ̈ɔ̈k wëu? Raan dɛ, ee raan ë wël ŋa Nhialic lueel, acan acie buŋ acï Nhialic ye lɔi, ku acï ŋö kony ë rot, ku acï rɔt lëu në kuny, because acï buŋ në Nhialic ye jɔt. Ŋa development ë looi ku lɔŋ në kanitha. Kë lɛ̈k wek we Tuic. Markë panɛn thïn, markë kë cɔl dhuëëŋ, markë thïn. Acan bï kɔc aa diɛɛr. Can bï panɛn ke paan ë Tuic bï ke yök ë ke diɛɛr. Ku bï kɔc aa diɛɛr, na riääk ë göök kɔc puɔl. Ënë ke thɔ̈n wek apiɛth. Na nuɛɛr, dɛ̈t ba thaan akï. Kuro. Kuro de. Nhialic ke yï. Dɛ̈t ba thaan aya. Yen miɔɔr wäär la bɛ̈ɛ̈i Barkadhal awäthii apiɔ̈u, abï piɔ̈u pɛɛr dhïc ŋa le wo bɛ̈n Kenya wäär. Ku yen wo piɔ̈u Mangala. Acï piɔ̈u Juba. Wo bɛ jɔ ŋɔɔm Mangala. Yen acul yen acan. Ade raan bï riɔ̈ŋ nɔm. Kë dɔ̈ɔ̈r ë bï riɔ̈ŋ nɔm ya Mangala cä yɔ tɛ̈n. Atem jɔ gam. Kë kɔn ɛn Awulian piɔ̈ɔ̈c kënë acï bɛ̈n ni man adeke ɛmɛn de paan ë gut aba bɛ la loor miɔɔr Juba. Piɔ̈n ë nyan puɔ̈u ɣɔn tiɛŋ ala kiɛɛr. Nyan piɔ̈u acie pek ke cï man ɣɔn ye dhiëëth kë tïŋ nyan puɔ̈u ɣɔn. Piɔ̈n ë nyan puɔ̈u ɣɔn. Na cïn kɔn ŋoor Junub ë tïŋ lëër, ke kɔn ɣɔn tak kan yï kiɛɛr. Kɔn ɣɔn kɔn ɣɔn. Yï kɔn ɣɔn tïŋ ë dhiëëth nyan puɔ̈u ɣɔn. Nyan wun kuɔn cak lɔ kan yï ɣɔn. Ale, ai, ye. Computer aliu ku kë mɔ aye flash. So, diɛɛr akëc lɔ machine nyin. Ku panda de Tuic, ka anɔŋ mɛnh ë cɔl Col Mabior ënë. Paandɛn ë Tuï, tunyda tɔ̈ ke nɔm dït, ka tɔ̈ ke mɛny löŋ. Pa cieŋ riëëu paande Tuï amɛny löŋ. An, akai raan, raan däŋ jɔu dhalo. Paandɛn ë Tuï, tunyda tɔ̈ ke nɔm dït, ka tɔ̈ ke mɛny löŋ. Pa cieŋ riëëu paande Tuï amɛny. Aye. Chance kï kɔc dït, kɔc dït asili ke ka nɔŋ ëköölë. Tunyda, abï kɔc pär, kɔc dït wun ciɛɛn yïn chance ɛn nyɔk rot an cï bɛ̈n, Mabiöör Anyaŋ Manyɔk, yïn ë bɛ̈ny, ku yïn bï ya bɛ̈ny agut köl tök, yïn cï ku waai në rin ke wun ku waa ku döŋdu la jëk. Yen rin ke Bɛ̈nydït. So, ke we cï bï gääu acän bɛ̈ny bɛ̈n, ke we baai. Ë ke pan de ŋɔk en, ë de ŋɔk acuk yen en ë can bï bɛ̈ny bï loor. So, ke diɛɛr ke ka ke lɔ ke tɔ̈i, malec. Ku këde rɛt. Aya lueel na ka cïn Tuï ku Bor. Aya lueel na ka cïn pial ke ya thɔc. DJ Gali. Apiɛth ëbɛ̈n ë bäny yic, lakin luɔi de këriëëc arëët, ade ka juëc. Kë ba lɛ̈k week, ee kë cï rɔt looi tënë kɔckun, cak ya piŋ miäkdu ku thëëi ke yak lɔ, ë kë tueŋ de bäk ya looi tɛ̈n. Ye kërac ye këpiɛth ke we lakë. Ee kënë akɔɔr bäk muk nɔm. We cï bɛ̈ny Malual Gɛ̈r Nyaŋ acak tïŋ tëde wën. Wo de Kiɛth kuany cuk ye nïmde, ë tɔ̈ këde wook, arëk jɔ jäl ë thëëi. Yen ke yen ë kakën, raan cɔl Maŋuɔ̈ɔ̈r yïn jam ëtënë, ye këpiɛth ye kërac, ke ye kuany cök ë lɔŋden. Kënë akɔɔr bäk ya looi, aya tïm la yïk aye looi wään, ku akɔɔr bäk looi ë kɔckë. Ke wën cï thal piny ëtɛ̈n, këde data ë musulia dït arëët. Bäk ŋic. Kɔckuɔ aa lui apiɛth, lakin kë ka bä thɔ̈l week, yak document yak ciɛk, ka bä thɔ̈l week ëbën wek kɔc tɔ̈ tɛ̈n. Document kun kë duɔ̈ɔ̈r rëër tënë ye ciɛk. Kënë ë we ye mushkila. Du bï kɔŋ tɔ̈ ke valid. Ee kënë apiɛth ke yïn, yïn raan ë bäny. Acän ade bäny kɔ̈k, ë raan lɔ bä raan akony yïn amɛt mushkila yic. De tɔ̈ yadë, kɔc kɔ̈k acie dɔc lɔ këde, amiäk jɔl rɛ̈k acï kɔc embassy arëk akëc kënë kuany cök. Ku ke bɛ̈ny ë raan dɛn community kuany cök, ku ba dɔc wek ba la ku cɔk cal le raan tï. Ee londu, ku bï kɔc embassy bï jɔŋ yiic. Wek paanda, wek tɔ̈ paan pei ku paan ade ganun, ku ganun acie tem kɔ̈u. For example, cï man tɔ̈ wek tënë, aye raan de ID bita UN, ku de mushkila cie la yök, ee yï riɛl acï bï, acän bï embassy bï kony. Acän aye luŋ aluŋ luɔi yen raan kënë, akac tënë week mushkila. Ë man tɔ̈ wek atɔ̈ under UN, acï tɔ̈ under week. So raan kënë acï lë bä kony. Ee kënë akɔɔr bä ya ŋic apiɛth, amuk document kërou, ku ye lëu bä embassy ŋa bä kony ke yï wan këde UN, ku bɛ̈i kë duɔ̈ɔ̈r Junub Sudan. Ku na ye lëu këde UN abï kony, ŋö ke yï wan këda, ku jɔ këde UN jɔ gam. Kënë aka bä cɔl clear tënë week, na yen aye raan la rɛ̈ɛ̈r, alë ke lɔ lueel raan kënë atɔ̈ under UN. Kënë acï wo ye mashakil juëc arëët. Dɛ̈t yen tɔ̈u, Balak acie këm ke thok abac wek wëthii, cï man wën ca we lɔ bäny wek mïth thukul. Report aye gɔ̈t. Mïth thaar ë looi ë road aye gɔ̈t, ee kënë ŋɛk la gam. Ku ka cie bï jɔ telepun yuu lɔ wëthii arëk kënë ka looi rɔt thaar cɔl kan. Kë kɔc baai tɛ̈n tiaam aa kɔc tɔ̈u lömic, ee report cï gɔ̈t. Kënë mɔk ë wenïïm apɛi, maktamdun yic. Aɣet cï wek ë maca we lɔ bäny, we lɔ bäny we juëc, tɛk Nairobi, bï luel ayen aye ke loi rɔt ë lɔŋ Kangwari ke raan cɔl kan ë ŋathiɔ̈u, yak yuöu. Kë loi rɔt tɛ̈n yak raan cɔl kan yak yuöu. Tɛk bäny zone, ku pan ke duɔ̈ɔ̈n yï tënë ku tënë ku tënë. Ee kënë, yen abï we bäny, ŋa bï kɔc lëu. Bäny ke diɔ̈ɔ̈r acak muɔ̈ɔ̈th arëët. Bɛ̈ny Nyandeŋ na jiääk ŋuan piac bɛ̈n ayadäŋ, da wai. Atɔ̈ ba tök kedhie. Bɛ̈ny, man ë cïn wek kɔckë, ku bäk luɔi bäk looi, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k communities kɔ̈k. Kë kɔɔr bäk ya looi, ee këde data wën cï lueel yen ke musulia dït arëët na week. Wek lɛc ke wek mïth kɔ̈k Junub Sudan tɔ̈ Nairobi tɛ̈n, mïth juëc akuel apiɛth. Këde bän piɔ̈u gur, ke raan tɔ̈u Nairobi, aa mïth tɔ̈u Nairobi, acïn kɔc awun shahadat zoro tënë keek tɛ̈n aliu. Ɣɛn ɛn authentication of the document aya looi, ku document kakë university acï dɛŋ machine, machine ɛn ë document yen keek verify. Yen ke the same to Minister of Higher Education. Yen ke the same to Minister. Yak röt ŋiëc tïŋ apiɛth, na keek ke ka kɔc cï piɔ̈ɔ̈th apiɔ̈ɔ̈th, ke kɔc ë kakë. Ë kakë ke ka thɔ̈n ke week, ku kɔc kɔc rɛ̈ɛ̈r ke kɔc, aya kakë pïïr, ke ka yen ë thɔ̈n röt. Ke rɔt wek adë yïn raan cï ye community, cï ka wïc ye yïn. Telepun ku ku jɔ ya nɛɛm kun ëbën, ku telepun ku jɔ ya kɔc luui wën ë yïn. Yakë gät piny, acie bäk yiëk ke wɔ pɛ̈i, yakë yiëk community leaders kɔ̈k ayadäŋ, acan abï ke looi röör ke raan abï yök wek wakɔ̈u wakɔ̈u. Cï man wïc aa wek kɔc cɔɔl, yakë yiëk kɔc tɛ̈kun, ke ka bäk ke ka looi kakë. Kënë ayadäŋ athɔ̈n wek, wek kɔc cï bɛ̈n ë bäny yic. Acï nɔm bäth wën kɔc kuɔɔr ke bɔ̈, kɔc kamaan kɔc ke bɔ̈ US. Ku jɔ ya kɔc ke bɔ̈ Canada, cï man wën raan wïc jam ëtɛ̈n. Wek cuk ke loor paan cɔl Nairobi. Ku wek kɔɔr, cï man wïc jiɛɛm wek tɛ̈n bäk good advice, bäk ya yiëk kɔc cï man wïc aa wek jam. Bɛ bä wek bä jam thïn, wek wek document. Ade kɔc ëbɛ̈n, ku document ku aye röt tɔ̈u, ku jɔ document dɛ raan awët tɔ̈u maktab tɛ̈n jɔ lööm bï cam, ku document du ɣɔn bï acï tääu ë kutɛi, acï tääu ë computer yic, tënë kɔc ke migration. Kënë ku lɔ, aye la yök ë ye kë bï yïn tɔ̈ tënou. Dhɛɛr ëdë, ë we ye jam, akɔɔr bä yök piɛth bä ë thaar ë le yïn, acan aye ca röt tuɔɔk ë document, ke bä ŋiɛc alueel ku looi yen, kë cï rɔt looi tënë ɣɛn akï, ë ka looi keek. Wɔ ka ye wakɔ̈u, wɔ ya kööl, ke ye wɔ röt tïŋ. Yen wek bäny, bäny ë kööl ë rac diɛt tɔ̈ wek luɔi ye kën shabab. Acäk jɔ piŋ wën, acäk jɔ tïŋ wën, ke bäny ë jɔ akër tïŋ wën. Na man ë yen, jɔk nyin tïŋ dït ya tïŋ. Ke lual keek, ba keek a bɛ̈i. Jɔk nyin tïŋ dït mïth kor, ke ka ka kun, because bäny akën ba ya röt wën shabab. Ku le tïŋ bäny tïŋ kan. Wek kɔc wun tɛ̈ɛ̈u kekë bäny, ku jɔ daai wek kë, awek cï bï jam. Kɔc cï jäl, atem yïn ca muɔɔth wën ë kɔcku, Nhialic kën yïn, ku yïn bï bänyde wën bäny aba bɛ la yök, ku ka ba bɛ muɔɔth thaadɛ. Thaa muk yïn bäny la yïn tïŋ, wek aye kɔc buk tïŋ ëbën. Ee kakë, ee ka ka ba ke tɛ̈ɛ̈l wek. Acï bï ɣet tëmec, piny acï cuɔl, ayï jam, ayï jam ë wek kɔc nyïn, ku raan cï piny cuɔl, ke yï cï bï ɣet, ë ka juëc cï bï dhou acï jam, aciɛth yen a lueel, lueel yen acï bï ɣet tëmec, ke raan awïc cï jam ë dïk ɣet, lakin acï jam more than 10 minutes. So kënë, aka ba lɛ̈k wek, wek aye, yök röt ye tïŋ apiɛth, yen lëu ba tɔ̈l wek. Tɛ̈ɛ̈u nhiëër wɔ yiic, tɛ̈ɛ̈uku ka juëc awën kɔc mat yiic, ke tɛ̈ɛ̈u kek wɔ yiic, tɛ̈ɛ̈u käk unity, tɛ̈ɛ̈u kek wɔ yiic, ee kakë ëbën, ke ka ye kɔc cä lɔ tueŋ. So ke yen ka ba tɔ̈l wek, wek bäny Judet, lɔ tueŋ ata. Jal gɔl, ye lɔ tueŋ ye gɔl ëmö, ye lɔ ca tɔ̈l wek. Wek, maktab aye gɔl cïn wërë, ku cïn galam. Yɛn, ke ɣɛn raan cï bɛ̈n këdun ë ye köölë, ke maktabdun aca lok luɛl ayen, abäk gɔl cök, aca yiëc alip ke 5 kenë shilling. Ku raan wën, ka dɔm piɛthde, acï bɛ̈n tënë yɛn, ku lueel yïn, awën lɔ jat cï bɛ̈n, ku raan mɛ̈th wo, ku ke raan ruɛi wo, ku raan yï wo, ku ke raan dït ɣer piny, cï jam lueel yïn kuur Gäräŋ. Yïn ca liëu thok alip ke 20. Athir ënë, aca maar këdun ë cak aya 20 ëbën. Ee gul gul maktabdun ë kakën. Yen ë wek thii, wek buk ke woi, lon ba we luui, luɔi ë ka, Nhialic dun tueŋ, ku luɔi rɛ̈ week, lon ë paan ë tui, wek cak muɔɔth rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Thank you so much, Ambassador. Cuk leec, guest of honor, for that very beautiful remark. Paan ë tui. Aiwa, anëŋ ka ba ke caal. Aye Pakeer Nairobi. Aya wën ë Biöör Ajäŋ lueel, bäny dït, ka yen ya lip ke 10. Ë tënë ya, bäny de mïth ke thukul në paan ë Kenya ëbën, de South Sudanese, mïth ke Junub në Kenya, aye lueel, akut de Mabiöör Anyaŋ aca yen ca lip ke 5. Arɔŋ kɔŋ rɔt, aye lueel bäny ambassador Kuur Gäräŋ, ku bï cït cï bɛ̈n acak liep thok alip ke 10. Anëŋ nyan kaida, aye cɔl Arɔŋ Akɔc, ye lueel bäny de Nyandeng, ca yen ca lip ke 5. Wïth awɔt piny akëc yen kɔc kɛ̈n ke tïŋ piny yen kɔc ke cïn dï jat nhial. Wek lääu ya. Aye lueel ka nɛŋ, adɛŋ diëër bï rɔt looi pɛɛi nï 20. Pɛɛi nï 20 abï rɔt looi tënë cɔl Shujaa. Shujaa Mall, yen ë diëër kënë, ë diëër dït arëët, ku piath arëët, bär ke thïn, bär ke piɔ̈ɔ̈th bï miɛt. Wo cï mamada, Deborah Acol Ajäŋ, acuk loor ë man mïth ë Bishop Gabriel Kuɔl Gäräŋ Atem, atɔ̈ kenë wook, malec, kɛn ë lueel wën. Ku bäny tɔ̈ piny ëbën, bäny agäk piny ëtënë. Acuk loor anëŋ bäny. Wudït yïn cuk leec arëët, Bishop, cï bɛ̈n ë köölë, ku abun, mär ciëën ë käk Nhialic, wek cuk loor, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee yen acïn këdït buk bä lueel, ee bäny Mabiöör yïn cuk welcome, wek tɔ̈ wën kɔckuɔ Nairobi, ee runkuɔn buk ke luui wën ë yïn, ë rin ke Nhialic. Ku week, wek cuk we leec arëët, luɔi cäk looi, ku jɔl a panan dït kuɔn, ku paan ë Tuï, ku ye paan de South Sudan ëbën. Në ëmɛn, ɣɛn cï bï ɣet arëët, ee babada yen aba cɔɔl, Bishop Gabriel Winyagɔ̈th, yen abï luɔida, yen abï jɔ bï thiɔ̈k. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Thaar cï wo bɛ̈n thïn acie thaar jam, ee thaar bï wo kakuɔ wën cuk lueel ëbën buk ke jɔ kän Nhialic. Wek kɔc cï ke kuany, buŋ de Korinthoi tueŋ awën en cï ku kueen, cök dïït 4, ku jɔl a cök 11 agut lɔ ciëënde, yen ka bäk dhiac ke lak kueen. Yan acï bishop acï lɛ̈k wek wën, nɔn ke cï raan lëu bï raan thiɛɛidu bï aa tɔ̈ɔ̈në. Bäänydu bï cï raan ye lueel bäk ya deetic. Na luel wek yen ke lɔ deetic aköl, bï në kɔckun ku bɛ lëu mac. Ku thɔn acuk bɛ kɔɔr, ka cie thɔn bɛ thiɔ̈k wook. Kë ciëën, an cï bɛ̈ny Kuur Gäräŋ abï rëët, aca leec. Occasion luɔi ke köölë, ku ye piny de tɔ̈u, ke ŋic ëmën tök, raan ë cɔɔi Deŋ Ayiɛl Ajäk, ee raandan ë Tuï paan Waŋlei, yen ke bɛ̈nydïït mac paan ë cɔɔi Kueet Këër Ayualic ë röördït. Raanë acï nyin jäl wään Uganda. Na cï nyin Uganda, ka cï lëu bï kɔc diɛɛr cï ma wun diëër ëtɛ̈ɛ̈n. Lakin raan ë piɔ̈nde, yen ka bï lɔ̈ɔ̈r kën. Ee raan ë baai, ana dï kɔc kun cïn jäl, ke yen anhiɛɛr piny të cï lɔ thïn. Yen ka lëu bï nhiaar. Wo kɔc cï cieŋ yen ë kööl yen ke kun piɛthde. Arëk acuk dhiëëu, cï raan dɛ̈ pei dhiëëuku ë lɔ̈ɔ̈r. Ayen wek kɔc kɔ̈k tɔ̈ piny, acie kën ku piŋ, acuk piŋ, ku ka piɛth ke lɔ̈ɔ̈r. Alɔ kënë ka piɛth cï ke looi, ka buk ke bɛ̈n ye looi, ku bɛ̈n ye lɔ. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec yïn Bɛ̈nydït. Yïn ke cak ke cɔl kuat, bï raan tök bï kɔc dhiëëth, yïn Bɛ̈nydït, ku cɔl ke ke kuande, wo ye kɔc aa dem, agut bä dem bɛ päl, ëŋa den en kɔc thith ku kɔc ɣer ku kɔc col, ka ye raan tök ŋa cak. Kënë kööl Bɛ̈nydït piny de Tuï, aŋäthku ke kɔc ke kuany ëköölë, abï kɔc ŋɔ̈ɔ̈r cï man ë piɔ̈ndu, ku ŋɔ̈ɔ̈r arilic, ayï Nhialic, ë thaa ɣɔn cä yïn adem kënë käu ke rou bac, acï bɛ riir, ka cï bɛ wuɔ̈c, ka kɔc ke rou. Yen ke cöökdu yïn Yecu Kërtho, kɔc ke 12, ke ke lik arëët, akën bɛ gam, abɛ dɛ kɔc guëër nïïm. Raan mac Tuï ëbënë, Bɛ̈nydït, ku cie dɛ të cie dëër, ke ye jɔ miɔɔc në riɛl, bï kɔc bï ke mac. Kɔc kɔ̈k de ɣän mac keek cï man ë diäär, aa mac bɛ̈i, yïn Bɛ̈nydït, cɔk keek ŋɔ̈ɔ̈r apiɛth në bɛ̈i keni, bï ke ya piŋ thok mïth thok kenë keek, bï mïth bï ke ya teek, bï ke ya teek cï raan kuɔɔmic, yïn Bɛ̈nydït ë wëi. Ku bï ke ya lɔ̈ŋ në kɔc käŋ bɛ̈i, kɔc kuɔn tɔ̈ ɣeer, kɔc kuɔn tɔ̈ Junub Thudan, ë bɛ̈i tɔ̈ tënë ca cieŋ keek, ku ye mïth ke lɔ thukulic, yïn Bɛ̈nydït, ba tɔ̈ wenë keek. Në ke cɔɔk kɔc kuɔn mac kɔc embassy tën, të cool ë jam akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r, cɔk mïth kë la cɔk ë lik, yïn Bɛ̈nydït, bï cïn ye cool ke luelkë, ku bï ŋɛk bï nyinde ŋic, ku bï kɔc tɔ̈ tën bï ke cieŋ ë wook apiɛth. Na lɔ ku puɔ̈u tën yïn Nhialic, ë ka ŋääthku, ku bï jäl ke cïn rɛɛc kɛ̈c ku ruɔ̈c cök, ku cïn rɛɛc bï nyïn guɔ tïŋ, ku cïn rɛɛc bï yïn guɔ piŋ në yekööl. Rin piɛthkun Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Athiɛɛi Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku nhiëër ë Nhialic, ku man de Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wook dhiathɛɛr. Amin. Gït, ku jɔl aa kë wën bï jɔl ye teem kɔ̈u ku ŋö ëbën, ayeke cɔɔl tɔ̈ ke puɔl, jakë liep puɔl rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen gïï bï ke bɛ̈i abï keek. Aye lueel kë tueŋ, ee nyïïr ke Padɔ̈ɔ̈l anɔŋ gït kɔ̈k bï ke bɛ̈n gam. Aya dhiɔ̈ɔ̈k lueel Mabiöör, ye wek ca tïŋ ke bɛ̈ny ë Tuï ye wën ë nyanda, wo gɛm gït. Ee nyïïr ke Padɔ̈ɔ̈l ke bɔ̈. Ee tuŋ Padol, acï lueel ke yï Padol, acï lueel ke tuŋ Padol apiɛth. Nhialic kënë wek kënë athurun cï kuany, raan acï bï bɛ jam, ku nhiaar wɔ kɔ̈u wek, wek ka bï wek gam. Wämäth, ë yen bäny ë köölë, acï lë bï lɔ ka cam dei ke thïn ku wek pan thïn. So, yen ë kë bï wok nyuc ë thuk Padol. Yɛn ë cɔl Akuei Kɔn Ajak Arun. Ani nyan Pawel. Thank you. Yïn cuk leec ë gift ënë. Aya jai jɔ, tɔŋ man tiɛɛt aye lueel, matam Mabiöör Anyaŋ aca lëu thoŋ 5000. Aye mama Rebecca lueel ë tï laar aye lueel, matam Mabiöör Anyaŋ aca lëu thoŋ 5000. Ëmɛnë, diäär ke kɔŋ rɔt lueel kënë cï dɛ̈t ëmën. Ke cuk kɔɔr wën Adeŋ Tui. Tui wok aa thɔ̈rke, aduɔ̈kkë wok ë dït tääu piny acïn ke ca nhian ke cie jän. Susana Mɔn Atëŋ, an, Nhialic gam ke dulwäŋdï. Gïn thiin ba tääu maktab yic, aca amɔ̈ɔ̈r tënë, ee ka 10,000 abï Nhialic ke la juak, rin ke Bɛ̈nydït. Thank you. Ee yen we cuk leec. Thank you. Ëmɛn kë bï döŋ, anɔŋ cï bɛ lueel wën, ee ke raan biɔɔk. Aya. Ku dan nɔ jɔ ŋoot, ku dan. We cuk leec arëët, ë gift piɛth ca gamë, ë gift ë nyïïr ka biɔɔk, ë lit. Ayaŋ Adeŋ, ë mony nyanda yï. Në kë na kɔɔr bï cï ye bɔ̈ nhom alë. Thank you. Ëmɛn kë bï rɔt looi, ee kek kënë ŋa bï tem kɔ̈u. Okay. Thank you so much. Maktamde, aba yïn copy de 10,000. Maktamde, aba yïn appreciate 10,000 de. Leka kadi kadi ku maktamde, ku leke credit 10,000. Na de gift de 5,000. So, kɔc cï ku jam. kɔc ë gäk thok. Yen acï lueel ë diäär kadhiɔ̈k, anɔŋ alip ke dhïc, ë bäk pan thïn. Ku diäär ka lir, anɔŋ alip ke dhïc, yen a 10,000. Këdäŋ ë tëë. Ku ɣɛn ë mɛnh në meth Mathiɔ̈k tënë. Mɛnh kënë atɔ̈ jɔ̈ɔ̈k, atɔ̈ wec cath yen. Ake ë tïŋ, ake thiëëk malaya. Six by six, ka jɔ la nyuc. Acä ke, na piɛth cï bï, ku yak jɔ la tïŋ, ku akɔ̈r ke ca la dhal. Bï raan tïŋ jɔ bɛ ku ba jɔ bɛ bä ka kɔ̈r ke raan, ku ba jɔ tïŋ. Ka ke tɔ̈u jɔ tïŋ ba. Thank you. Thank you so much. Yɔ̈ɔ̈r ë bɔ̈ pïïr wën, an $100. Tɛm këde tɛm. Salam, salam. Kaba tït abï piny. Long time.